Good afternoon po sa Induga Boss. Welcome po mga tugang sa panibagong edisyon kang DCGB Special Broadcast para po sa pagtugay-gay niya to kan pag-abot ni Bagyong Pipito dito po sa Kabikolan. Hanggang po kitang alas 6:30. Tama siya ra, 6:30 ako gulya. Hanggang ako 6:30 o 5:30. 5:30. Duang oras may kabanga po kita, 5:30. Duang oras may kabanga po kita mga tugang na mag-urolay-olay, magpaabot lamang ng mga informasyon. Hindi po sa tuya na palibot kung kumusta po ang sitwasyon dyan sa indong mga lugar. Kasabay niya to sa Technical Department si Nems Flora, Kuya Nems, si Jerome Martinez po sa tuyang Facebook Live. Shara Leron, busy tabi sa tuyang Facebook post. Si Jenny Balyaran, as in po si News Director Mar de la Cruz sa newsroom. Siyempre po kasabay dyan ang satuyang mga pag-iribas sa luwas, Mega Force Patrol. Nakatutok po mga tugang sa satuya na palibot para aramon ang sitwasyon sa satuyang kapalibutan. Sa panginginot po yan ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. CGB Typhoon Pipito Special Coverage. Siring man mga tugang, kariba niya to dyan sa si Joshua Bino, Karen Ala, si Jomar Bien, as in Jimmy Nasalita, siyempre po si Boy Mata sa Manibela, sinapuan sa tuyang katrupa dyan sa luwas na magantabay hanggang po sa aga na Domingo. Habang day po mga tugang nakakalagpas sa tuyaan bagyong si Pipito, yaon po kita, padagos mga tugang nagantabay po sa tuya na palibot. Nagalaom kita ng gabos mga tugang na mga tao na nasa dilantera po nin nasa dilantera po mga tugang nin disaster, ano man na klaseng peligro yan, mga tugang yaon na po sa mga evacuation center, gari po kun oras na makusog ang paros, oras po na may baha na sa palibot, madidipisilan pong mag-rescue ang sa tuya tabi ng mga rescuers, kaya medyo ingat-ingat po kita gabos mga tugang habang may oras pa patabi nagbabagsak ang uran. Dahil pa po nag-uuran masyado, dapat po mga tugang yaon kita, mga tugang sa evacuation center na o kung bako man sa mga kamidbinindo na medyo mga tugang libre tabi ang ano man na klase nin insidente o aksidente o ano man na klaseng madamay kita sa ano man tabing disaster mga tugang dili po sa tuyang nasyon. I mean lalo na po digdi mga tugang sa Bicol region at angani po na mas klarado tabi ang gabo. Kuya Nems, di ba may every 2 hours o 3 hours tabi na kwan? So, pag-asa? Anong oras tabi, Jerome? Anong oras pangultimong nakauron ni Pio sa pag-asa? Kasubag, anong oras niya pangultimong nakauron? Dahil pa man pa rin, no? Tayo kasi ng every 3 hours. Kasi ng every 3 hours. Sige, every 2 hours, 3 hours na forecast mga tugang sa sitwasyon ni Kwan. Kaya, makiki-update kita, mga tugang sa mga oras na ini. Hali po sa Pag-asa, Legazpi, kung ano man tabi ang latest kay latest tabi kay kay Pipito, no? Na paharani mga tugang siyangunyan sa Bicol region. Yan tabi ang direksyon tabi ni ni Pipito, paharani siyam BC. Okay, sige po, Later lang, babalikan tatabi ang Pag-asa, mga tugang diyan po sa tuya na palibot. Kaya mas maray na kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini. So, ang latest kan aso 1 PM pala. So most probably tabi din igwa na kibago tay garo every 2 hours hinday. Every 3 hours o 2 hours, no? Ayun, cannot be. Ang latest ngunyan, tabi aso 1 PM kasubago, ang sentro kan bagyo na Super Typhoon Pipito, estimated po na yaon sa Giwan Samar, lawang ini, lawang Masbate, ang Masbate, ang lawang po Samar, Masbate and Daet, weather radars 200 kilometers east of Huban, Sorsogon. And 180 kilometers southeast of Veraca, Tanduanes, 13.1 north, 125.8 east. Maximum sustained winds of 195 kilometers per hour near the center, gustiness of 240 kilometers per hour, and a central pressure of 90
928 speed movement, west-northwest at 20 kilometers per hour. Nagluya siya eh. Dati po, kwan siya, 25 kilometers per hour. Nagluya siya. Gusto kong makauron ang pag-asa taang 13.21, iyo po yung coordinates kan Legazpi. Ha? Yan ang coordinates kan Legazpi. O 13.0 ang Legazpi. No? 13.0 ang Legazpi. Kaya, gusto kong makauron tabi ang pag-asa, susug sa sendang alauna tabi. I-search mo daw tabi dyan kung may alas 3. Tagar every 3 hours o every 2 hours sinda. Gusto ko lang tabing siguradohon. I-search mo daw tabi kung nagwasinda ki alas 3. Mga tugang na forecast. Ano? I mean, alas 3. No? At alas 3 gis na. Tabi, 13.1 north, 125.8 east ang coordination niya. Kung maplat ka iyan, halos mga tugang iyan, medyo katapat po sa may, tama ba? Sa may parte ng Legazpi. Kaya gusto tang makahoron tabi ang mga health expert digdi, tabi kung yan, tabi, may kinaraman dyan. Apudan ta ang pag-asa giraray, hanapon ta so, alas 2. Okay, Ha? Iso sa alas 2? Okay, sige. Okay, every 2 hours sinda? Okay, sige. Thank you, Jen. Okay, lang tabisang linya kang pag-asa. So, iniso pang alas 2 na bulletin sa Legazpi. Gusto lang ko lang susugan tabi iso sa inda na na forecast mga tugang. Tang distansya niya po sa Virac. Ang distansya niya po sa east of Huban, Sorsogon, asin 180 kilometer siya southeast of Virac, Catanduanes. Kung sabi yun, yaon na dyan, mga tugang 180. Kung 180 yan, ang langilang kang bagyo to 440, sabi yun, yaon na tabi, mga tugang ang bagyo. Di ba? Ayan, sige dali lang ta. Habo ta magtsamba, wala kita ki-expert this dyan. Ay, busy talaga ang pag-asa eh. Busy talaga ang pag-asa. May kauron siya. Sigurado ako may kauron yan. Hintayin natin ang pag... From 440, 300. O see? Kaya naman pa nag-300 na lang? So radius? Radius. Nagsadit siya. Nag-slim. So gari, maray-maray na pamati ini sa tuya. Digdi ano pa din Maray-maray na pamati sa tuya ini. Digdi po sa Bicol region. I mean sa Albay, no? Mahuba o kan jacket ko ta. Talagang may bagyo talaga, Kuya Nems. Bagyo po mga tugang, mainit talaga ang temperatura. Bata ka sa bagupan sa nata daw ta. Di ba? Mainit ang temperatura, mga tugang kan bagyo, no? Kung nagsadit siya, this is a good news. So nag-shrink kung reduce niya 300, nag-shrink siya, Kuya Nems. Talaga magusog talaga ang kwenta, pero bagday pa po mga tugang yaon sa Bicol na yaon na sa tuyang area ang bagyo. Kung nagsadit siya, kung 195 siya, mga tugang near the center, 180 siya east southeast of Vera, Catanduanes. Kon siya, di ba? Yun mangyari siya sa laog kang 300 na radius, pero nagsadit. Mga tugang bagyo. Baka ando na ko, Kuya Nemi, baka diyan na matanga, baka lamang kuha na kita kaini, dahil na kita magkidit, and yan, maaraman tatabi ang latest kaiyan kan pag-asa. Madali yan, si Kuya Nes nag-upload. Hello, Kuya Nes. Hello. Yeah, morning. Garo lampas na sa to ang bagyo. Iyo nga ni, kaya dahil ko pa nakwanta. Ang Legazpi is 13.0. Iyo. Ang coordinates ko niyan kang bagyo 13.1. Alas 3 na baga. Yeah, no. Yaon harani kaya mas maray na nagsaday lang garo sa bagyo, nagsaday. Iyo, nagsadit siya. Siguro. Kuya, nakita kumbaga. Magpasalamat na sa Diyos. Opo, siguro ko, Kuya Neme, sinibot man siyang pulos-pugos sa kadagatan na di. Iyo. Linuya man gayod. Garo makusog manggiraray siya. Sabihin ko, linuya gayod siya kakapulos-pugos sa kadagatan, kaya suminadit. Suminadit, naminiwang. Nagniwang. Naminiwang. Kasod mapapagaki pulos-pugos. Iyo, linuya gayod. Salbatan nga, dahil kung nga kaya ini.
Okay. Anyway, salamat sa Diyos. Yeah, thank you, Kuya Nems. Thank you, Kuya Nes. Kuro konsil sa nakita. Thank you. Yeah, bye-bye. Okay. Kuro konsil sa nakita ta. Kaya magparakidi ta. Anyway, ang assumption ta, yaw na po gabos ng mga tao sa evacuation centers. Kasaba ko nga ni, pigdadangog ko so tigil sa barangay 23, may nagilibot. Kabos tabi na mga natawo dahil na magpararuluwas. Sabi nang naglibot sa mudigdi. Nadangog ko nang gan. Dahil po magparataragas ang payo. Dahil na magparataragas ang payo. Tabi. Ulitin ko po ang latest ha. As of 1 p.m. Kasi bago ng alas 2 ang pigluwas kang pag-asa. Mga tugang, ang Super Typhoon Pipito was estimated based on all available data, including from Giwan, Lawang, Masbate, and Daet weather radars, are 200 kilometers east of Huban, Sorsogon, or 180 kilometers southeast of Vera, Catanduanes. Ang coordinate niya, 13.1 north, 125.88 east. Oh. Di ba? Oh, kaya, igwa ko digdi mapa actually. Susugun ko daw ang mapa kung hain ang code. Sa may mapa kami digdi sa announces bottom. Bago mo pati ang mapa mi digdi, oh. Kung pati, oh. Bagoon pati. May kwan ini, may plastic ini. Medyo pag ginuritan mo kang guramoy mo, hiling mo kimaray ang kwan, ang gira. 13 point something, 13.12, 13, ito, 13, 125, yan, 125. Iyon na talaga, Kuya Nims. Yaon na talaga digdi sa may haranis ato. Sige, tamas maray na, kanon ta mga tugang an mga otoridad ka ini, ha? Sabi din na pagpararuluwas, mga tugang ta mas maray po na araw kaan ang sitwasyon. Yaw na kita gabos, busy talaga ang pag-asa. Kadakul na para apo no. Hello pade, Benny. Hello pa rin. Yes. Naramdaman mo sa bagong remain. Oho. Tuminas na bagay ito, 14 point plus na so ano niya. Yung tapos, Pero nung nag-northwest, kuminibad bako adi. nagulupi. Oo. Kaya, pangadya lang giraray kita. Di mo na Yes. pagkakasun sa mga banting kang mga ato. Oh, padagos ang pangadji. Padagos ang pangadji. Palagos lang pangadya. Yes. Oh, dai pa nga ni nag-aabot sa Bicol Region sa sentro, tabi ora pa, ha. Dai pa. Lamang dyan na sa Apa. Oh, ni na migo sa pag-asa pade. Apa. Ayo. Hello, migo. Jim. Opo. Maray na hapon tabi. Opo, maray na hapon man. Yes. Order kami go. Tabi, anong oras so latest mo nga diyan na forecast tabi? Alas 2, tama? Alas 2 po ini. Alas 2. O sige daw migo. Dagunta daw tabi ang forecast din magtaka-uron-uron lamang kita kinagkape ng minuto. Sige tabi Jim, go ahead. Iyo po BP, maray na hapon sa mga paraan tabay po kang DCGB ano. So base sa alas 2 na bulletin, manong digdi kay bagyong Pipito, so nakataang digdi. Potentially catastrophic and life-threatening situation looms for the northeastern Bicol region as Super Typhoon Pipito further intensifies. So gustong sabihin, medyo talagang delikado po hindi sa tuyang buhay. Yan. Sa satuyang mga pagrugaring yan. Dahil bako lang saro ang darang hazard ka ni. So siyempre strong wind Opo. Kaya na makusog na pag-uran. Yaon na landslide, yaon pa storm surge. So ito pong mga hazard na ito yung paghandaan ta. So ini po BP ang nasa iyang sentro kasubaong alauna. Opo. Pagkakarkulutang nasa distansyang 200 kilometros sirangan kang Huban, Sorsogon. Okay. O kung babasayan ta ining Birak, Catanduanes. Siya, east-southeast kang Birak, Catanduanes. Opo. So kang alauna nasa 195 km per hour ang sa iyang maximum sustained winds. Hali duman sa nasa 185 kasubago. So nagdagdag
Opo. Mas nagpusog pa siya as in Yes. ang Gastinis, minaabot na sa 240 km per hour. Mhm. Madagos po ining naghihiro, papasiring digdi sa direksyon kang Sulnupan, north is Sulnupan, west-northwest. Opo. Ang rikas niya, 20 km per hora na sana, halit sa 25. Nagluya, so, ano? medyo nagluya. Mhm. Yan. Mhm. Nagluya kay 5 km per hora. Opo. Kung dai na mabago ang sa iyang presenting paghiro asin na irikas, Mm. biglalao man ta na sa masunod na 12 oras, nakalandfall na ini, Opo. asin posibleng alas 11 nin banggi na sa Costalis na ini pang Karamuran dyan sa Catanduanes. Okay. So ang landfall time ta in between ano yan from 9 to 10 p.m. po ngunyan na banggi. So Opo. tama niya, dyan manggiraray sa digdi po sa northeastern, ay baka ini northeastern, digdi po sa iyo po tama, northeastern. Northeastern. Ang northeastern tabi, Jim, Catanduanes. anong parte kang Catanduanes? Ang northeastern part? Anong parte po yan? Actually, day ko kabisado ining mga lugar dito Oo. sa Catanduanes. Oo. Ilingon ko daw sa Kudigo. Ilinga daw sa Kudigo Mumigo. Tara mo ko anong parte yan ng northeast. Ayan, North. hindi po. Yan, ining Digmoto, Igmoto. Biga, piling ini kaiba pa yan na Panganiban. Mhm. O ini po, ining Pandan yan. Yan. Yan po sa area na yan. Okay. Okay. Duman ang So- pero pag duman ang landfall niya, duman sa sentro kan Bagyo, tama? Yan, iyo po, tama. Oo. Pero sabihon, sulangilang kang Bagyo, napapayungan niya ang Catanduanes. Tama, sir? So ano po niya, so mismong mata. Opo. Mhm. Posible pong lumaog so garo-haros ka mga ngani kang Catanduanes ang pwedeng lumaog po sa mata dahil sa ngunyan Oo. sukaton ko ining mata ni Kuya. Oo. Anong hiwas kang salbata ng mataan? Kaya good. Nasa dakula po ining mata niya. Pira po? 42 kilometros ang diameter. Grabe, ano? 32? Dakulaon. Okay. 32. Di, Ayan. okay. Sige tabi, amigo. Yan, kaya nga ni DP, pinairarom na sa signal number 5 ining bilog na isla kang Catanduanes Mhm. base sa latest bulletin So posible sa masunod na 12 oras Opo. or less than 12 hours makamatik na 185 km per hour pumas halangkaw pa napusog ka nga paros dahil dyan sa bako ang concern ta bako sumatata ang mataya halo Correct. kumbaga marahay ang panahon dyan kalmada Warang paros ang mata. delikado po so iyo po ang delikado so eyeball Opo. na pagkataramtan niya on so maximum sustained winds talaga as in makupusog na punurang. Opo. Tapos sa ibang parte po kang Kabikulan, particularmente digdi sa northeastern portion kang Camarines Sur, yan sa Partido area as in northeastern portion kang Albay. Opo. Diyan po yan sa first district kaiba diyan ining Tabaco, Tiwi, Malinaw, Malilipot, baka kaya Rapo-Rapo. Mhm. Signal number po yan. Signal number 4 po. 4. Ano Four, pakiulit yan. kang Albay, tabi, Rapu-Rapo? Rapo-Rapo, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi, Asin, Tabaco. Iyan. Signal number 4 po signal yan. number 4. Parte kan Albay. Okay. Sige po. Mhm. Albay. Asin, signal number 3 man DP, ining Camarines Norte, tapos so rest of Camarines Sur. So dahil na unang bitan duman sa signal number 4. Oho. Signal number 4 baga, Partido area. So rest of Camarines Sur, signal Opo. number 3. Opo. As in, rest of Albay man, signal number 3. Yun. Okay. First So, and second district. yeah. Okay. Ang signal Ay, number 3, second and third district. Second and third, iyo Yeah, tama. second and third district. Second Signal and third. number 3. 3. Okay, go ahead po. Tama po. As in sa Sorsogon po, signal number 3 man, ining Puerto Diaz, Sorsogon City, Gubat, Barcelona, Castilla, Kasiguran, Pilar, Asin, Donsol. Okay. Yan. Tapos sa signal number 2, kaiba tabi dyan ining uya na duwang isla kang Masbate, Suborias, Asin, Tikaw. Tikaw. Iyan. Oo. Okay. Tapos so mainland Masbate, signal number 1. Iyon. Medyo horo-harayo na siya. Yes. Opo. Okay. Okay. Yeah, okay. So,
Tama ba ang Sorsogon isigna punang tatabi mi sa Sorsogon ta dako lang para dangog ta diyan Sorsogon Opo. probinsya kan Sorsogon. Ang signal kan Sorsogon ngo niyan 3 and 2. 3 and 2. Oo. 3 and 2. Wala sinda sa signal number 4. Ano? Wala pa po. Wala sinda. Oo, wala Okay. pa. Kaso bago ang distansya ang Sorsogon ang pinakaharani na munisipyo sa Baguio ining Huban. Ano? East of Huban, 200 kilometers. Tama tabi. Ang Jim? Huban po, Ang Huban. pinakaarani po sa Baguio. sentro kang Baguio. Opo. Ang Garog DP ining munisipyo kan Preto Diaz. Okay. Oo. Okay. Sudukot baga digdi sama nito. Yun. Ako. Prito Diaz. Opo. Oh, yan ang pinakaharani sa Baguio as of now. Ano? Kung Sorsogon po ang pagpororonan. Yes, oho. Nya no tabi ni bigon na nailing ko sa forecast na 200 kilometers east of Huban, Sorsogon or 180 kilometers east of southeast of Iraq. Sige po, klarawan kaya. Sige daw, klaro daw tabi mi go. Ini kayang mga reference point kumbaga. Ini po so mga station kang pag-asa. I Pero not see. necessarily Opo. duman siya pinakaharani. Okay. Naintindihan ko. Alright. Okay. So, as of now, ang distansya ni Pipito harani po sa Virac. Catanduanes. Catanduanes. Tama. Iyo po. Itong sa duman sa ibong na parte East, southeast. of Catanduanes. Berak, Catanduanes. Opo. Ipaki-enlighten daw tabi kay ni Samu Migo na coordinates niya na 13.1 north, 125.8 east. Di ba ang coordinate kan Legazpi 3.0? Ano po, 3.15. Ay, okay. 13.15, 1 to 3.73. Ayan, okay, ayo. So medyo Ayan. haranihon na kita sa Baguio. Dahil sa kumbase sa coordinates na ini. Haraniho na po, oo. Okay. Sige po. Puro harayo ilang tigiit lining sa sirangan 125 kita 123. Yes. Oo, Iikot okay. sana. Okay. So, ang sabi mo kasubago, ang estimated landfall sa Catanduanes between 9 and 10 PM. Mga araw po kaya na oras, PM. Opo. Pero bago mag-landfall duman, ano po ang digi sa Albay, kumusta tabi ang sitwasyon tatabi? Kung duman ang landfall sa lugar na ito, mas gari mainot na maharani sa to sa Legazpi tabi. Paki-correct mo tabi ako, Jim. Mali. Kung pag ororonan lawas, Yan. mas garo mas mainot duman man giraray sa Catanduanes. Yan. Okay. Tapos, hunta po ining distansya niya ni digdi sa landfall point Opo. ni sa Catanduanes. So kulon ko daw. Sige daw, tabi, Migo. Halimbawa, digdi sa Gigmoto, Oo. kung basihan ta Legazpi, nasa 97 kilometers lang. Ang distansya? Distansya po duman sa landfall point. Opo. Tapos digdi sa sentro kang Legazpi, Mhm. 970 kilometers. Mhm. Ang radius niya ngunyan, 300 kilometers. Okay. So, laog-laog kita duman. Sobra pa nga ni. Sobra. Duman sa radius niya, kung saan ituon duman, so makukusok na para sa simpag-oral. Okay. So pag naglandfall duman, Migo, sa lugar na ito, nasa loob kita kang radius, ang sabi mo, mga 97 man lang, ang radius kan Baguio hali sa mata, sa sentro, 300. 300. So sabihon, itong ining paros na 195 to 220, ining kabanga ka ini, yaon sa to sa Albay? Iyo po, so southwestern quadrant kung babangaon tayo ni sa apat. Iya. Pag susentro niya duman sa itong areas kang Catanduanes, southwestern quadrant ng Baguio, Opo. niyaon man sa toya. So kabanga. So libang parte, gilid na parte kan Baguio. So one port. 1/4. Oho. Gusto sabihin Oo. pare, talagang iyo ang sorry sa term. Digdi talaga agihan ining Albay na ini kan parte kan Baguio. Dahil sa to umagi sa sentro. Ito sa nang kabang Iyo po. parting ito kan Baguio. Yan, tama po. Iyan. Okay. So dahil kita makakamati nga ki arkantin bakan panonang niya may timog. Ano? So nag-shift ang Opo, paros nag-shift ta. ng lido. Minatimog siya pag yaon sa sentro kan Baguio kagi sa to sa Opo. mata, di ba?
Mga kalmadang una. Yes, yes. Tapos Opo. siya una, matingog na. So dahil man po, Dahil tuman yan po sa tatamaan kang mata. Iyan, Tanduanes yan, mamamatayan. Opo. Tapi imagine ko kaya amigos, so alibaw ngaya, tama ba? So donut ngaya, so si taho kan donut, yaon duman sa parting ito kang Catanduanes, ining kabanga kan donut, yaon sa tuya nakapayong. Iyo Salbay. po, tama. Iyan. Nakulao na donut. Okay. So mamatay ang tapo yan sa Albay, pareho man na 9 to 10, between 9 and 10, pag landfall sa Catanduanes? Iyo po. Nasa oras man na yan. At yan, mga hapon o mga early Pamatanga. evening. So, Ano? paluway-luway na yan, mga kusulong Doros. Okay. Ang hiwas kan mata niya, dakulaon 35 kilometers? Ang Iyo, nakulaon ang mata. ang mata niya Oo, okay. Nataputan nagsaday tabi ni Jim ta kung 300 ang radius niya, di 600 na ang diameter ang circumference niya, di ba? Natagsaday po ini kasi bago baga dakulaon ini. Iyo, ang rason kung nagsasalit ang diameter kang bagyo dahil Opo. sa pag nagkusog, kung baga siya, inversely proportional. Pag nagkusog siya, masalit ang diameter dahil nga kung baga nakukumpak. So, itong sa iyang rain bands, Opo. dahil nga sa kusog kang sirkulasyon. So, kung i-compare baga sa mga LPA, mga tropical depression, darakulao ng diameter dahil nga maluya pa itong center circulation kang bagyo. Pag nagkusog na, kumbaga na puwersa ining mga panganoro na mag-compact duman sa butna kang circulation mismo kang bagyo. Ayun, oo. Paguna ko, liluya sa kakalangoy dyan sa mga kadagatan. Kaya, nagsadi. Suminadit, Okay, so between 9 and 10, siguro hanggang matanga kita kayo ni Tabi, Mag-aga. Sundong mag-aga, yan. Mag-aga, takon ang pagtama sa Catanduanes, siyempre 20 kilometers per hour. 20 kilometers per hour siya. Ang langilang kang bagyo, pero gabos Tabi, Migo? 600? Ang sa iyang circumference 600. Opo, 600, Oh, 300 sa radius. Pero ang oras bago makatraverse yan sa Catanduanes, 600 na yan. Tama ba? Divided by 20 kita? Iyo po, divided by 20, 300 ngayon, divide 20 na sa more or less mga 17. Mga parang mga media Gamit ang circuit calculator. Oras. Alibaw nga para ba calculator ang tadi masupog sa imo. Sige po. Calculator nga 300 pero so Regios 300 divided by 20 kilometers per hour. 15. Yan. Times 2 ini, di ba? Times 2 siya. Tama? Sa Catanduanes, times 2 kita. Tabilog ba sa inda mahugpa? Ayo po, tabilog maagi sa inda. Times 2. Di Sa time tuya, tamigo. Iyo po, halos Salbatan ang pangyari lagpas sarong oras. 30. So, lagpas siya pera. 30. So, lagpas sarong oras. Adi, magsarong oras. Tama? Iyo po, Catanduanes, Oo. 15. Sa to digdi, 30 oras na ito. 30. Sa to digdi, 15 hours lang. Tayaon sa to, so kabangakan bagyo. Kabanga sana ang maagi. Pangyari. Di mag-aga pa lang kita kaya ning barantayan, Migo Digdi. Iyo po, kami po, tuod na pag may bagyo. Para niyo kita kaya ni. Magdaramay-damay kita kaya ni. Alright, Iyo tiga pa. po. Pigalit ko lang sa ururunta para sa paradangog ta medyo kan ma. Day magkidit. Alright. Iyo po, tama. Okay. So yan tabian ang tabay. Pero before 9 o'clock, mga anong oras daw medyo ngaya namamatian ta ng kuang Kamparos, doon Kamparos. Ngunyan kaya, pighiling tadigdi sa satellite, o di nga ning outer, ay, bako na ini outer rain bands na minatama dyan sa Catanduanes. Opo. So peri-peri kang inner rain bands ng bagyo. Ayun. Digdi sa Bicol, Albay, uning isla kang Rapu-Rapu, iyon naman, tigtatamaan naman kay itong mahibog na ining panganoron. Iya. Opo. So mga mga atyan na mga hapon po, mga alas 5 siguro. Sumapo na po yan, magkusog-kusogan sa po yung Doros. May doon na yan, May Yan, doon yun na na. yan. Okay. O di, salamat Tabi, Migo Clarado. Garo, dahil naman ako sa imong gusto pang iklaro ta. Nasabot ang tanaman kimaray, sumaglang call between 9 and 10.
etc. Pag naglandfall na sa Katanduanes, yaon sa tuso ka mga na makusog na parte. Lalo na dyan sa 1st District, adi? Yan, Typhoon iyo po signal ang, number 4 Sinda. 4. Number 4. Kita digdi sa Legazpi number 3, no? Pero nga ni, iso signal number 3 ang paros tabi, migo? Pagka signal number 3, ang range takaan 89 to 17. Day, sukusog tabi, sukusog ang paros pag signal number 3. Iyo po ito, signal number 3, ang wind threat nasa 89 to 117 km per hour. 89 to 117. Ini ang mamatian sa 2nd District mula sa 3rd District kan Albay. Yan po ang posibleng mamati. Opo, posible. Then, itong part kan Sorsogon, na pigsabit ka sa bago. Iyo po. Pero yaon dyan sa 1st District talaga, so 195 to 240. Ano? Yan, iyo po. Yeah. So 240, Gastines siya pwedeng Yeah. magtaas pa yan pag mas nagaraning digdi sa kadagaan. Oo. I So see. Gastines. Iyo ano? Kuwan pa. Nasa dagat pa siya asub na tabi, ano? Makusog pa siya. So, sige bagang kusog niya, di ba? Iyo Kasi po. bago 175. Tapos nag 185. Nag 185. Ngunyan 195. 195. Ang gastines niya 240. Ini po ano na kumbaga ang ano kaya sirkulasyon baga minatama na ang ibang part digdi sa kadagaan. Posibleng day naman po ini magkusog. Iyo po. Iyo mananggan. Ano? Iyo mananggan. So, Sigwa na oran siyang- migo, pag naglandfall siya, yaon ang oran, tama ba? O inot sa oran, tabi. Mainot po ang oran. Oo. Gari- Tama nga una digdi sa lawas, Nangyari, maguduman Migo. sa ayun. Gari palang pagyaong kasaban nyo, ano? Inot ang ihi. Ayun. Baka may nagmerindal kita. Nagitan ako. inot sa uran, tapos makusog ang paros tabi. Paros. Yeah. Okay. Sige, Migo. Salamat ng tabi Iyo po. sa magayon na paliwanag sa mga paraan tabay ta. Ingat po kamo dyan sa Pag-asa. Ayo po, welcome and mabalos. Opo, thank you. Mga tugang Jaime Bordales po ang sa tuyang kahuron. Pag-asa DOST, mga tugang sa sitwasyon kampanahon. Salbatan ako yan, Emi. Luminuya. Di, kaso bago baga 25 kilometers per hour siya. Ngunyan 20 na sana. Baka, ako sa iling ko, baka pag ini tuminama sa daga, posibleng magtaga-slow down pa ini. Kung yun na, subiit, tangani na, makaskas, mga tugang na makalampas sa tuya ang Pag-asa. Di ba? Tangani, mga tugang na makalampas ang Pag-asa. Makalampas tabi sa tuya ang bagyo. Hello, Migo. Yeah. Po. Migo. Makakauyang sa tuya. Dako lang metronology. Migo, Migo, pag madali na ako mag-retire sa DCGB, di ako malawag sa politika, malawag ako sa Pag-asa. Part-time sana. Ade, gini magayunan magani, adalan. Ade. Iyo mga bipilingon mo ha. Oh. Sa social media, makarako talaga pag binasa mo, yaw na gamot. Pero dumangga dapat sa authorized na tao na magtaram. Yes. Ka. Yes. Oo. Buda, mas mari talaga migong magtutok sana sa DCGB. Kaya nga ni Bagao, surat yung mga bigat taramo. Dahil Nadagitan Kana wala aso DCGB sa under. Dahil nagbabakal ka radyo. importante sa tuya ko niya, babe. Makarajik kita ka, boss. Eksakto. Talagaan. Eksakto. Kaya baga sa orasyon pirata, pimiyaon kita. Oo. Okay. Salamat, Bisaindo. Oras-oras magayan. Yes, yes. Tapos, 24 oras, yaw ka mo. Baka man sa pag-anak sa DCDB, Oo. saan mo nagpapakusog kimo sa muya? Yeah, grabe migo. Gari pag nailing ta ka, gari kupuun ta ka. Grabe ang mga kwan mo. Agay naman ako yung mga filing. Ada. Okay. Salamat. Thank you, Miguel. Bye-bye. Relax. Kung sana kita mga tugang, relax na kita. Ha, tangarin na. Dahil kita masyado kikwan, dahil kita magpapara, magpapara problema. Kindly, from either 7 p.m. or 9 p.m. until what time ko siya mamatya? Kung tabi, attorney Mina, dito sa Legazpi, 15 hours, mag-aga.
tabi, attorney Mina, kunin tami ba kasubago, bagol humalian, bagi ang paros. Attorney, tabi, attorney Minang, di ba? Madam Mina, kung baga, 20 kilometers per hour, sa tuya, nasa radius kita kan 300, itong 300 na ito sumaagi sa tuya. O, i-kwan mo siya, sa divide mo sa 20 kilometers per hour, so computation mini-kwan, ni Jim na Bordales, 15 hours. Kaya mag-aga, tabi. Pero kung kumaskas siya, mas magayon. Ha? Kung kumaskas tabi siya, mga tugang mas magayon. Ta kung maglandfall sa tuya na ngayon, paglandfall sa Catanduanes na between 9 and 10, sabi yung tang 9, magbilang ka dyan 15 oras, Salbatana. Mag-araga kita naman, mag-aga po, mag-araga, mga tugang. Kaya dapat kumaskas siya. Kung kumaskas siya, mas magayon. Mas magayon, tabi, mga tugang ang sitwasyon. Yung tabi, attorney, Minang, good afternoon tabi sa imo ha. Salamat. Ingat tabi, attorney. Mudaso sa imo tabing lalabs. Mag-ingat ha. Haba naman, pigaram nung bukan Ulysses, 20 kilometers yun. Pero gari, makaskason man sana. Iyo gari man ang makaskas tabi ito. Sabi ni attorney, bako nga ako matibay sa mat. Attorney, salo baga, pigian may mathematics baga ko dotunta ka dyan ha. Wala ka na? Alright, o sige. Yung tabi yan, mga tugang ang sitwasyon ta kay Pipito. Sana habang nagrari ni sa Virac, kumaskas siya. Tangani, lalo mga tugang na madaling makalipas sa tuya. Sa pagkaskas niya, ilingon mo dati 440 ang radius niya. Ibig sabihin, so kabanga niya tabi, subuong kabilugan niya, mga nasa 800 plus. Ngayon, pag nagsadit, nag-shrink siya, 600 na sana. Baka lamang pag-abot naman sa Catanduanes, lalo siyang sumadit. Kusog dagdagan ta pa mga tuga, tara magmal na Diyos, nagmamasid asin nagdadangog sa tuya. And dahil niya kita, papabayaan mga tugang, kon ang mga nangadji, ansa iya po na mga tawong namumutan. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Padagos ka mong naka-simulcast, padagos ka mong nakantabay, mga tugang sa DCGB asin 97.1 OK FM. I do not know kung naka-on kita sa tabako, Kuya Nems. Pakicheck daw tabi kay Kuya Dexter sa WGB ko naka-simulcast kita sa Tabaco City. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good afternoon. Kumusta dyan? Yes, Bibi, good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Bansang nagalat kita kan pag-abot Ba't masira mo ng higop ko kang kapi na pinadara ni Ninong Rumitan? Sabi ni Jinghain nga ito. Iba man talaga so kapi na, kuhan, na medyo hali sa maray na ano ini? Puso. Na puso. Na negosyo. Okay. Sige, go. Yes. Anyway, BP, light moments mo na kita. Yeah. Warang makakapugol sa pagkaminuotan. Ini ang naging simbag BP Henry ni Mrs. Janine Sabalboro Maranya asin Mr. MJ Maranya matapos na andawang ini kasalon kasubago sa simbahan kan Daraga Albay. Wow. Man kita nagahahalat kan pag-abot ni Pipito. Sigun sa entrevista eksklusibo kan na DCGB News. Padagos man sinda diping bago mag-abot sa kasal, padagos man sindang nag-monitor sa forecast kan pag-asa. And kan nahiling-hiling maninda na medyo marayray pa sa sitwasyon, nagdesisyon na rin or shine, ilawos na ang kasal. Siyempre, wala kayong makapugol, maski si Pipito, dahil mapugulan ang pagkami na utan ng gawa. Kaya nakaschedule ko ta sa kasal ng David Pedre, alas 3 ang hapon. Opo. Kundi siyempre bilang pag-andan sa raot ng panahon, inusog inini na alas 12, natapos sa kasal, mangandang mga alauna imedya, na naabutan taman mismo, duman sa laog kang simbahan. Dahil kung sa BP, entrevista kan DCGB nyo sa bagong mag-agom. Yan. Kahit may bagyo, ituloy pa rin yung kasal nyo po ngayong araw. Walang makakapigil sa pag-iibigan naming dalawa. Kahit tong si Pipito na signal number 3, Wow. tuloy pa rin. Okay. So, yun nga, pagmamahalan, yun lang ang naging dahilan.
Yes. Ilang years na kayong as couples, ma'am? 6 years na kami as couple since 20. Wow, 6 years. Kailan ka, sir, 6 years, nag-propose ah. kay ma'am? Last 2 years. 2022. So it was 2 years ago. 2 years ago. So finally, after 2 years, ito na, kinasal na kami. Buti naman pa wala namang nagkontra na wag mo na ituloy kasi may bagyo. Actually, madami. Madaming kontra, pero ayun, nandito na kami. So, we keep tracking yung mga weather forecast. Oo. And syempre tinitignan namin physically yung kalangitan and yung condition ng panahon. Luckily, since yesterday hanggang ngayon, medyo favorable pa naman yung panahon. So, Oo. although umuulan-ulan, manageable pa siya. So, tuloy na talaga. Kumbaga sinabi ko na rin sa buong team, rain or shine. Rain or shine. Yeah. Anong message mo, ma'am, kay sir? Actually, siya yung pinaka-best. Kasi nga siya yung nag-organize ng lahat ng to. And, Gayo. with the help of my team, talaga na Wow. successful talaga yung ano namin. Ikaw, sir. Kay And ma'am. special mention kina IZ, no? IZ Events Management Services, Oh. and to their wonderful team, yung mga crew and everything, yung mga Grabe, suppliers. nakasalbag yun. Yun, special message ko kay Bride, padabata ka. Yes. Yeah, yung name niyo, ma'am? Janine po. Janine. Sa Balbor. Yung apelyido ni sir. Maranya. Yeah. Taga-sain si Thank you. Joshua. Thank you so Taga-sain. So, Taga-sain yan, Joshua. So, babae, taga Legazpi. So, lalaki, taga Manila. Kaya pala Tagalog. Opo. Oo. Pero sinang taon nagibahan? 6 years. 6 years, ha? Pinalabutan nga na ako nung pagsabi, you may notice the bride. Ika, Habang umuulan sa labas. di ka kinalabutan kang nadago muna 6 years na sinda. Ha? Ano? Nakarelate ka o di ka nakarelate? Siyempre, yo. Talaga? Happy lang. Talaga? Opo. Gini. Di ka nakakamatik kung ano lamang na ano? Juan, mag-andam kay Tito. Di ka lamang nakamatik nga gaya konsensya o ano? Para man. Kaugmahan o ano? Juan, pirme. Ang namatian mo, garo, pag-andam talaga kay Pipito, Opo. Okay. Sige. Nagdadangog. Buong universe, Bong yun. Anong mensahe mo? magpreparar, mag-ingat kita kay Tito. Makarapong-gatong kita. Pag gumataram ka, sana all. Okay. O, sige. Sindalang ang kinasal mo niya na Bagyo digdi sa simbahan kan Albay Cathedral o Legazpiano. Sa daraga lang igwang kinasal? Opo. Okay. Oho. Okay. Kayo naman makancel. Dahil naman, mas kako na ikaw sila yan. Ano nang kapreparar ka? Di mo lamang minisure kung kumusta sa humili kampanya. Halaba halipot. Naabutan ko, patapos na. Patapos. Okay. Sakto ang malipot-lipot na taon na banggi. Yeah. Anyway, dagdag na barata with boy, Joshua Bina, Bismillah. Okay. Nagiging karawan may kaya mga tugang si Joshua ta. Sultero po ini. Sultero siya eh. Kaya igwa naman siyang girlfriend. Actually, nalibong na nga na kung ano na talaga. Dahil ko na tindi kaya ng mga bagong nagiri kung mga kuan ini mga ano ba diyan gitriwala sa ko mag-istorya. Diba? Anyway, mga tugang Jimmy, nasalita po may dagdag na report. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Jim, Jim. So, ganda na ilulubong Kasubago. Oh. Dahil pa ni tapos so pag kuan kan pa di duman sa seremonya. Gandar na so karo. Ridalian ang pa. Tama ba ng pugo na? Salbatana ka, Jimmy. Bang pala na-cover mo dyan. Si Joshua kasal. Ika palang gadan so na-cover mo dyan. Gari, di pa nasaraduhan so bibinisyon na baga tapos kikisara sa kabaw nga. Di pa nasasara. Pigbubusol na. Dahil yung nagkampani so urgency ta so kabaong tigi alsahon. Ipandar na pati
So, lulunadan ba ha? Kasi rin Salbata na ka, Jimmy, na. Nagrulo na ako Madam sa Pulgo na, imo. nagturo na giti na. Dahil ka pagkatawag. So, kaya na. Ganun ba ka, so, i-adjust pa sa nakampani sa pagbendisyon baka sa may tubig. Oo. Ganun na yun na. Din yan na inutro kinakul-dakulan. No, ta? Ganun na yun, Gusto nang saraduho na so kabaong. Ibubusol na talaga. Tabado man ha? Nag-under na so, karo? Oo. Yeah, common sense. Magaman sa dali na padir. Di malas. Awin naman ba? Pipito gini. Salbata na. Pinakonsulans mo. Pati ako ngunyan, malibog ang payo ko. Salbata na si paring Pips. Paring Pips. Ano yung problema ko ngunyan Oh. ta? Napaagi ako sa uning mga pigbabakalan-bakalan power bank. Aya, okay. Mm. Ngunyan, sarong babae, nasundan ko. Oo. Actually, di man akong plano magbakal. Oo. Nadangog ko. O, ultimo na sa nangay ini. Ano? Ultimo na sa nada itong power bank. Okay. Maski dahil man akong planong bumakal niya, ako ultimo na sa importante talaga ang power bank. Nagpila-pila, Kung ma-discharge ang baterya mo, may reserve ka. nakatarama ko niya, sako na sana. Oo. 1,150. Pag uli ko digdi sa arong, dahil man nagagana, di malas talaga, malibungan ang payo ko. Iuli mo. Handa ko ni kauli ko pa ining, so, dahil man ako nakagad kan resibo, tanagiri dalian na. Iuli mo. Taday mo pwedeng defective yan. Di ba? Mo sabihin nga, factory defect yan. Dahil man 1,500. Marayon na power bank yan. Kung totoo yan. Di ba? Nakula. Kuha na ko na yung ganyan. Last na ngayon eh. Para ka may uminaging babae nagbakal. Nainganyo ka man magbakal kang pangultimo. Kaya mga tentasyon pa nung... Ata na nga ni. Paano Alam yun ko eh, na pala, malibong. balikan ko sugadan. So nailubong na sugadan. Pagali ko, Oo. nagandar na sukaro. Oo. So, kuhan. Mm. So, mga paraalsa. Oo. Naka-anxious na. Siyempre, may dalin. Dahil man ako nagsunod na sa sementeryo. Nangyayari sa maaba ka. Okay. Malibong ang pamayo Ano ko. ba yan? Patingon niya. Paano ko pa ito mabawi daw? Ba't sa aga? Pwede Balikan pa mo ito. sa aga pagkatapos kang Dapat bagyo. dahil na kumusugin. Itanganing sa aga. Magbukas ito. Mayag baga kung ano yan, may store siya o naglibot-libot lang siya? May kuwan, may tindahan. Kung wala ko resibong na agad to, may nagpapaload, may nagbabakal ki cellphone, may nagbabakal ki charger, Oo. hindi malas talaga. 1,150, nasayang sana. Okay. O, sige. Marketing kuwan ganito, strategy. Iyo baga. Ultimo na sa nangayaw, saro na sa nangayaw. Nakikig ka. Nakikig ka. niya ko, gari, kay pon ko, kay pati niya ko ini. May persuasive ko na yan. May matindi siyang persuasion. Talaga, kung ano niya na mga... Nasusundan ko pati, magayon na babae. Kaya, nagkakirilas ka naman gayo. Ako din, ako kaan. Maaro ka. Ang yuga ka na ako mag-report na ngunyan, sundo sa aga. Then ako kaan, mga gayon-gayon naan. Okay na ako. Nilumi, blugod ngunyan na, mag-phone ngunyan. Malibog ang payo ko. Paano ko pa ito mabawi daw? Taga sa aga. Mabawi ko pa ito. Bukas. Thank you, Jim. Yeah, okay. O sige, ingat dyan ha. Ingat. Kung pa kita, haloy panlaban ta. Nagdadangog Kuya Nemso, pinaksaro sa pinakamagayon kong estudyante sa Bicol University ka ito. Si Abi. Anong apelyido mo niya ni Abi? Nalagawan ko sa apelyido. Dati ko ini. Abi Baduya. Si Bea. Abi Bea. Yan, si Miss Bea. Anong apelyido mo niya ni? Kumusta ka? Uy, long time no si Abi. Kumusta ka? Kumusta ka? Ngunyan pagka-text mo, ibang number mo na pati Naka-phone book mo sa kuyang number, iba na pati. Kumusta ni? Kita ka na lamang nailing. First batch ko ini kayto nagkuhan ako dyan sa Bicol University. Aloy na eh. Pero dahil ko malilingawan ini, basta nag-remind ako kan first name board apelyido, tandaon ko yan. Dahil ko nang nalilingawan yan, mga araw kayo ng klase ng mga pangaran. Abi, ano na, pera na ang dilin siya ta. Gano'n ka, pera na ang kodaw kayo na. May agum na ini. Okay.
Sabi ni Dr. Alan Lucania, Sir, kung dalaga ni Pipito is 20 kilometers per hour, theoretically, ang Legazpi to Naga is more than 100 kilometers. So we divide 100 kilometers divided by 20 hour, more or less, 5 hours po ang dalaga niya. Kung 4 p.m. ang baseline ta, in 5 to 6 hours, nasa vicinity na po sila ng east of Naga City, theoretically speaking. Yes, sir. Tama, tabi, Doc. Very good ka, Dr. Alan. Salamaton na maraya. Salamaton, tabi, Dr. Alan Lucanias. Mabuhay ka, Doc. Talagang ika naman talaga ang tunay. The best ka. Simple sa ng paliwanag, mas klarado. Baka dai pa na charge ang power bank, i-charge tabi ni Jimmy. Oh, baka dai pa man kaya, si saksak pa man. Yan baga, pigi-charge yung kiperang oras baga Kuya Nems. 12 hours ang pag-charge kang power bank. I-charge mo tabi, Jim. Dahil pa man ang karga. Alright? May nag-post po talaga kahapon sa social media through FB na may darangog sindana. Saan ini? I-charge mo na po niya 12 hours yung power bank. O Jimmy, i-charge mo na tabi 12 hours ang power bank. Sana maging forever na magkaibahan ninda. Tang iba sunainot man sa namaray. Sana ipalid, sana da ipagpalid ang pagkamot ninda sa kada saro. So kung ini kasubago, so kasal. Makusog na panguran digdi sa mo sa barangay San Fernando, Santo Domingo Albay, pati Paros. Yan. Kumusta po dyan sa Rapurapu Palan? Kuya, anong oras fall sa Catanduanes? Iyon na po, sinabi ko na po kasubagon. Between 9 and 10. Nakamati kami, sir. Nakamati kami sa imo, sir, digdi sa Burabod, Malinaw. Day pila ang radyo gamit mid DCGB, pigamati mi. Salamat po. Mga taga, ingat ka mo dyan ha, sa Malinaw. Makusog, number 4 tabi ka mo. Oh, sorry, tama. Number 4, yun signal number 4, ang lugar nindo. Pangyari, dahil na naman ang gana sa DCGB app nyo, bata nakamonitor kami sa Manila. Jing, Chipramer, oy, Kuya Nems, pakicheck tabi sa DCGB app. Dahil daw na nakukuha. Pakicheck nito, Jerome, pakicheck mo sa DCGB live app. May nagreklamo alright. Okay, bueno. Makusog na ang uran digdi sa Pawa, Legazpi, amigo. Nagpo na tabi sirang uran. Yan. Okay, sige po. Salamat. Good afternoon, Hen. Good afternoon po sa Indo dyan sa DCGB. Salamat po sa padagos na suporta sa publiko. Okay. Hala, nagauran na tabi. Si Madam de Guzman tense na, maray sa nayaon ka, sir. Nakamonitor kami. Oy, Dr. Madam, Dr. Melinda de Guzman, relax lang, madam, ha? Relax lang. Yung ako nga, pigakaraw-karaw, magtaga, ulok-ulok na lang kita. Importante po na medyo relax na kita, ha? O balikan tatabi, so typhoon signal number 5. O nitabi ang latest kan Pag-asa. Ulitin ko lang ini, typhoon signal number 5, Catanduanes, no? Typhoon signal number 4, tabi northeastern portion of Camarines Sur. Iyan po ang Garcia Torena, Caramuan, Presentacion, si Roma, Tinambak, Goa, Lagunoy, San Jose, Tigawon, Sangay, and northeastern portion of Albay. City of Tabaco, Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, Rapurapo. Typhoon signal number 3, tabi Pulilo, okay. Kuha na yun. Sa Camarines Norte, rest of Camsur, rest of Albay, in northern portion of Sorsogon, Puerto Dia, Sorsogon City, Gubat, Barcelona, Castilla, Pilar, Donsol. Yan. Sa Bicol Region lang po ang pigmentation ko, madali lang ta. Ay nangani ito. Ay, sa pindutan ka ining, mapagalong kan. Yan, okay. Alright. Alright, o sige po. Basta po, ulitin ko lang sa Albay, ang first district from Rapurapo to Tiwi, yan tabi ang nasa signal number 4. Ade, alam ko na, lutong ko ay. Signal number 4, tabi. Yan lugar naan. Tapos, so second district ang Albay and third district, signal number 3. Yung tabi ang kategorya. Catanduanes po, buong Catanduanes, signal number 5. Okay? Tangani po na ang sararuan kita. Kaya mahalat kita mga tugang hanggang pong mga alas 9 din banggi sa yan ang estimated time of arrival.
landfall kan bagyo sa Catanduanes. Pero pag nagtama duman, yan po sa tuya, an kabanga na parte kan bagyo. Kaya, sa first district, mamatian ta itong kusog na ito, nindo dyan ang paros na ito. Sa digdiman sa tuya, sa second, buda third, iya mga nasa sobra sa 100 kilometers per hour tabi ang gustiness asin iyan akan bagyo. Okay? Yan. Di magingat lang, dahil na po magpararuluwas. Nadangog ko nga so nag-ikot. Kasi pag nagluwas ako sentro kan Legazpi, may mga megaphone. Sabi kan mga barangay, dahil po magparatinaragas ang payo. Ulit-ulit. Sa Santo Domingo po, sir, wala. Dahil po na-mention ng Santo Domingo digdi. Di ba? Pero kasabay po yan, tabi sa typhoon signal. Ang iyan na piga-apod na northeastern portion of Albay. Yan. Mas maray na po yan. Malinaw po yan. Dahil po namin siya ang pangaran kan Santo Domingo. Pero kasarabay po, ang tahaling rapo-rapo baga ang paros. Bago yan, names? Aling rapo-rapo. Alright. Henry, good afternoon po. Ay, salamat po. Salamat po, No rin po kamo may special coverage para sa bagyong Pipito ay pangyari sa Maabaka. DCGB sa nang masahan kaya sa siring kaining panahon. The most reliable source of local news and radio station in Albay, I would say. Pirmi kami sa endo nakatutok. More power po. Mabuhay po kamo. Salamat po. Okay. Alright. Okay na. O sige, mas sandali lang. Tahilingon tapas sa ibatan ng mga parantabay ha. Mga tugang baka may mga concerns ka mo di iranitaan sa mga out. Uni pala may pakiuron pala nigi sa ACCIO. Sabi kan Albay Chamber of Commerce and Industry. Madali lang. So yan, may pigatandaan na si Jos Babino sa munisipyo. Chabi-chabi. May problema na naman kita kaining. May nakachismis na naman Kuya Nems. Sir, may pigatandaan na po ang si Jos Babino sa munisipyo. Chabi-chabi. Pag una, pagtandaan niya, slim lang. Saan nagtrabaho ito? Bako taga dito sa Santo Domingo? Kata sa munisipyo ining Siroy na Quintano. Nagkari si pang lalaking ini. Iba naman, nagkari paro na naman ni Roy. Na Quintano na naman. Maray pa si Kapitan Joy Boy, may masira mo na barbecue ngunyan. Monitoring and listening from Cabangan, Barangay 18 Legazpi, sabi na amigong Rodel Reginaldo. Okay, yun na. Uni palan ha, sabing may tubig pa, magtiripon ka magkitubig. Baka napalingaw po kamo. Ako kuya nimi, pinarano ko na sa mga gabos kaburbaldihi duma, pinarano ko na kitubig sa araw. Tabing may oras pa po, tako, baka magbaha, whatever, baka buda, tamaan, iyan ang mga main pipes. Kan sa tuya, tabi na kwan, kan baha, sa PhilHydro sa LCWD, baka po may problema kita. Hello? Hello, Ito po ng Tanduanes. Ano po? Gadurodos mug ng uran. Gadurodos mug ng uran? Pati hangin. Okay. Saan po ka mo dyan sa Catanduanes? Maparos-paros naman. Iyong ngani. Pati uran. Okay. Saan po? Virak po ka mo? San Andres. San Andres, ang tama kan bagyo, duman migo sa ibong, sa may gigmoto. Perti naman. Pero pag tuminamaan duman, apektado ka mo, yaon po sa doon, sirkulo kang bagyo. Baparos na mo yan dyan? Baparos na po. Sabi, kaparos-paros na, pag-rodus mo. Opo, okay. Salamat amigo, ingat ka mo dyan ha. Tabi, Catanduanes. Okay, salamat. Opo, yan. Alright. Nag-text, Jerome, Jerome, so, dati kong estudyante, basahan ko sa text na kuya ni sabi niya, in fairness po, very good looking ka now, lalo sa live. See? Ano na? Abi, tapos na niya ang grade tabi. Good looking pala na. Okay. Sige, Abi, good afternoon. Thank you for listening, ha. Sige daw, tamakibareta daw kita duman sa Catanduanes kang sito. Saan may digo akong amigo diyan, bali lang itry ko daw si Renen.
makibareta daw kita duman sa iba ko diyan kikamidbid sa ano yan sa Catanduanes, sa San Andres, Catanduanes. Makibareta daw kita kung kumusta ang sitwasyon duman. Nasa linya po si ini kaya dating pag-iribas, dating reporter kan din si GB ni ngunya naglaw po siya sa pagkapulis, no? Si Staff Sergeant at ang tama ba? Technical Staff Sergeant Renen de los Reyes. Renen, kumusta diyan? Yes, BP, marami hapon sa Parantabay po. Nagpuna talaga ang Kusog Kiparos Buda Uran. Aha. Location ko pala niya mismo sa may MDRRMO office po, Kang Bato. Opo. So, nakano naman yan. So, mga Python guard kan mga opisina ng gobyerno, mga kang privado po. Namamatay na talaga, BP. Ang Uran, tapos Paros po, digdi po sa munisipyo Kang Bato po, tabi, BP. Opo, okay. Anong oras tabi nagpuan ang tama-tama diyan kan Paros? Hindi po sila alas 3 tabi, BP. Ayun. Oo. So, talagang paranin na sa endo dyan ta. Kasi bago baga kahuron ta so pag-asa, mga between 9 and 10 Yes, and so tama kang pinakasentro kan Bagyo. So kung Yes po, tigalawan mo yan, 8 to 10 po na pwedeng uyan na sa muya ang nasabing Bagyo po. Oh, takon sulangilang kang Bagyo nasa 600, if talagang maagi sa endong buo ito, diyan sa Catanduanes. Yes po. And BP, as of 2 p.m. po, talagang shutdown na po ang linya ng kuryente po dito sa probinsya ng Catanduanes. Mayo na? Buong Catanduanes din ang kuryente? Nag-shutdown na po para po sa kaligtasan ng mga lineman and to planta po para mai-secured man po ninda sa spenda pong planta po duman, BP. I see. Kumusta ang preparasyon kan mga LGUs tabi dyan, Renen? Sa monitoring mo? Kung matandaan niyo baga po, kaso Thursday po, mga eskwelas, pinagkari na po, suspended na po. Then Friday, pinag-suspended naman mga loob sa opisina po, maging privado or pang-publiko po yan. Ang matawang kitsansa na makapaghanda kan mga arong pulinda. And nakapaghanda man po, BP. Nakapag-position man kan mga release. Actually, nakapag-distribute na po yung mga release. Ang nagkapera po mga NGOs na po, BP, nakala na po sinda. Nakapag-distributor na BP. Kaya sa unyan, ang pangakudan ni stay put na po talaga sinda sa mga harong ko ninda or tapos sa center. Kaya na po na magluwas na BP. Iya. Namamatyan din na po. Ano yan na pagtama kang paro sa endong yan? May kasabay na oran tabi, Renen? Yes po, BP. Sa unyan, nailing ko nagupon po dahil ko na nahiling ang bulog dito, nag-zero visibility ng bulog sa dito sa muya. Okay. So makusog ng bagsak ang uran, may kasabay na ang paros? Yes po, dito. Okay, so kamo dyan, kumusta kamo? Ang buong kapulisan ta dyan? Anong sitwasyon tabi? Sa niya po, ang sa mga samuya na po, stay put po sa samuya po sa kami nakano. So nasa evacuation center, nakataltag sa mga kapulisan. I-secure po ang mga evacuees. Kung yan po sa mga station ko, stay put po kami. And then i-secured po. Na-secured naman po dito sa mga pamilya. Very good. Ng kaming oras para ma-secure yan sa mga pong mga pamilya mismo na dito. Opo. Kamu dyan sa Bato, Catanduanes, nagkaigwa naman mga, tama ba? Nagkaigwang preemptive evacuation naman since yesterday? Yes, BP. Nagkaigo po ki preventive evacuation po and mandatory evacuation po, BP. Ay very good. So at least kaya lang medyo, sa experience ako rin ka na ako reporter, nag-cover ako yan sa Catanduanes, palibot bagay, yan bagang area ang halos na kulian na salog yan na Darkulaon, di ba? Naluwas sa dagat? Yes po. Kahit may time na binahay yan eh. Kunyang, kumusta ang dyan, ang sitwasyon sa Iling Nindo? Kung mahilig niyo po sa mga video na nag-circulate po niyan, totoo po ito doon sa may Pilipinas San Andres, kinabot na po kumaga sa storm surge pa lang, kaso bagong aga. Then diyan sa may party po ng Francia, Virac po. Opo. Nakigwa ng storm surge. Kung nalilig po sa bumbero mismo kang BFP, nag-aagi, nakuha ang video, talagang pigano na po sa nasa Boulevard Sinda habang nag-monitor po, tabi. Naglangkaw tulo sa tubig, pareho kang namatian dyan sa may Patikan Tiwi. And Malinaw area. Yes po. I see. Opo, okay. Renen, ingat ka mo dyan ha. Unless na sa pangaran kan sa indong provincial director dyan na mahiguson man, ingat ka mo tabi, mga miyembro kan PNP.
Yes, VP. And VP, discourage po ang pag-inom kay alak po. Yan, tama yan. VP. Sarupan sana sa muya na pagbawal po and discourage na po ang pag-inom po sa signal number 5 na po kita. Oo. Kumbaga, pinaghalat-halat nila lang po na talagang action mga siguro bandang alas 8, alas 9. Iyon na po talaga ng purpose po talaga. MVP, Opo. we'll try my best na makakontak po sa inyo kung Yeah. ano kita sa Base Radio po. BP. Yeah, opo. Text mo lang ako ta. Ako men mag-upload sa imo kung kumusta para maki-update kami sa ano dyan Renen ha sa Katanduanes tabi. Yes po, VP. Opo, okay. Salamaton Renen. Ingat ka mo. Thank you po, thanks po. Alright, thank you so much mga tugang Police Staff Sergeant Renen de los Reyes. Bato Katanduanes po siya naka-assign mga tugang diyan pinagkuan niya to nin situation sa Katanduanes. Although diyan siya sa may parte kan Bato Katanduanes. Yan po naging reporter midig sa DCGB kay ito, nag-intern sa Muya. Then tapos naglaog po siya sa pagiging pulis. Yan. Okay? O sandali lang ta. Balungkudo na apudan si Governor Kua. Igwa kong number kay Governor Kua. Mga evacuees kang Gaisano nagdadangugman. Salamat Gaisano sa pag-akomodar. Mabuhay ang GB. Oh, salamat po May mga evacuees pala dyan sa Gaisano. Yan. Good PM Henry, baka lamang maibahan ni Mayor APG na magronda lang mga pulis sa Legazpi. Tapakatapos kan bagyo, mga mahabas ang naguronda sa sentro kan Legazpi. Kung may na-damage na mga pinto kan tindahan, iubos ang mga gamit. Iyan. Tama po ika. Sige ta. Iko nagtatabi ni kay Mayor Garbin, no? Mayor Pido Garbin, tabi sa yan, sa ining sa imong concern. Tama ka po diyan kung talagang medyo may nagkaroon ng mga pinto, nakabantay man sa mga maraot na elementos kan sa tuya na komunidad. May concern sa mga taga-Miisi. Madali lang. Paano nga nini mapaitaas-taas? Ayan. Yung mga taga-Miisi po, pig-evacuate na sa elementary school duman instead sa Anislag, Daraga. Na usually, an evacuation ninda. Bakit di po sila in-evacuate sa Anislag at doon lang sa elementary school? Di ba sila delikado sa lahar? Ay, hindi ko po masagot ito. Kung sabihon, siya nag-send kayo na sa kuya. Ikatabi, Jenny, ika nagwang gani? Siya nagwang gani? Kung sabihon, sa mga Miisi daw, pig-evacuar sa Anislag Elementary School. Ngunyan, pig-evacuar sa eskwelahan mismo ninda. Miisi. Yung bagaan Miisi dyan, kuya ni sa may punkan mayon. Adi? O baka uminagi man po sa assessment. Baka nagkaigwaman ki inassess ki maray, tabi. Kaya, arog tabi kaan ang sitwasyon. Anyway, basta na, ingat ka mo. Di na kita kan makahiro ngunyan. Daraga Parish, tabi. Paano ini? Alat nguna. Bata ining monitor ta baga touchscreen na route na touchscreen dati ini ining monitor ta sa walay. Lat nguna ta. Gamitan ta ki yan ta touchscreen dati ini. So Daraga Parish po, available daw ang parking space to safeguard your vehicle from potential floods and debris. We are offering designated parking spaces. Please take note, parking is at your own risk. Cover your vehicle with a car cover or other protective materials. Thank you. Thank you. Parking is at your own risk. Cover your vehicle with a car cover or other protective materials. Thank you. Salamat po, Daraga Parish. Okay. Ano naman ko lamang kayo ito, so ano yan? So sa kuan baga ka ito ka, sandali lang. Baka makauron ta lamang si Governor Kua, baka lamang. Ibanan ng baganig either unattended or out. Wala. Kay Governor Kua ini. Pigapudan ko ini kay ito si Kua. Governor, Buboy Kua. Baka po nakaantabay ka mo dyan sa Katanduanes. Ano? Wala. Okay. O sige. Mga tugang report muna tayo. Kay ba po si Jomar Bien. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Habang ka muna nakaantabay sa DCGB, asin po sa 97.1 OK FM. Hello, Jomar. Kumusta dyan?
Salamat, BP Henry. Marina hapon sa mga parantabay. Nagpundo na naman sa Urandigdi sa First District Albay. Matapos ang bigla na sanang minabagsak at makusog na uran. Minapahingalo, isalida ang Kitur Tagisti, mabagsak ang uran. Pero ngunyan sa sakuyang lokasyon sa may munisipyo kan malilipot, Turo Tagisti sa nanamamatayan naman sa mga oras na ini. Mientras tanto, BP Henry, sa Banwaan Kantiwi, medyo nakarelax na ngunyan, kidiit, ang MDRRMO, si Mr. Mawi Damo, matapos na maghapon, sinibot-sibot, kang kakaiskusar para maibakwar ang gabos ng mga residentes Kantiwi na pwedeng maapektaran kan bagyong Pipito. Susog kay Damo na ang primerong nakabukag sa SAIA, itong storm surge sa Barangay Lourdes, na may mga tao pa duman. Kaso bagong aga, BP Henry. Alagad paliwanag niya na itong mga tao na inabutan siyang storm surge duman sa may parte kan Barangay Lourdes, iyo ito so nag-uruli man sa nang madali sa indang residensya para magkuruanin mga gamit kasing kung may ano pang dapat na asikasohon, gagakudan duman sa indang mga residensya. Na timing man na nagkaigwa kan na biglang paglangkaw kan tubig duman sa kadagatan, pero susog sa saya sa nag-implementar na sindan in force evacuation as in na magayon man sa naging resulta ang mga dapat i-evacuar na sa evacuation center na. Inunambitan niya na no rescue policy, strictly no rescue policy, ang sa indang ipapautob ngunyan sa rason na naabisuwa naman gabos na pwedeng maapektaran. At mga pwedeng maapektaran digdi sa Banwaan Kantiwi kay ning bagyong Pipito, iyo itong sa mga prone sa landslide, sa pagbabaha, sa storm surge, asin itong mga maluya ang arong. Gusto ko sabihin, ang pag-ibakwarta ngunyan, puro nun, taso kusog na kamparo sa din. May estimate. Pag-ibakwarta ngunyan, so, pag-apod na apektado kang landslide, apektado kang flooding, storm surge, plus sa mga sa strong wind, sa mga saralit na arong. Dahil kaya ang signal number 4 or 5. Iyo nga, okay, tulpi talaga. So, sa evacuation rin yan, mga around 3,800 na. So, facility-based pa sana yan. So, kita mga 4,000 plus na private houses. Okay. So, maabot yan mga 8,000 na family. Na pamilya. Iyo. So, ngunyan, waiting na lang kita kung anong eventuality. Ang pasabot ni sa Inga, no rescue policy kita kay Puan, habang araw pa kanyang panahon, yung pa, kay Puan talaga nakaibakwar sinda. Si Mr. Manuel Damo ang MDRRMO kan Banwaan Kantiwi. Yan, BP Henry, ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report from TV Albay. Yan ang actually yan so point ko sa bago eh. GV Typhoon Pipito Special Coverage. Big point ka sa bago na nagkaigwang storm surge dyan sa Tiwi, Lourdes. Biglang nagkakirigkigan sa mga tao. Supposed to be, dahil na po sila sa lugar na ito. Kaya salamat po dyan sa MDRMC, tabi kang Tiwi, para po sa indo na padagos na pagmaliugot. Ako nang tawa po maghali, mananggal, pabayain na yan. Kaya lang, ang problema, yung anian, pag may apektado na, ma-request tabi ka rescue. Kaya po, sa totoo lang, bago mag-rescue, higa po ang kimang assessment na pigigibo. Dahil po ma-rescue, kung ang rescuers mismo, yun maging parte kang i-rescue sa pag-abot kang aldaw. Hello? Sir, Maray na hapon po. Taga Malinaw tabi ako, sir. Ay sir, sige, ano po may paglilingkod? Maporostar sa digital sir sa Muya sa Barangay Ugob. Barangay Ugob, Malinaw, Albay. Ito po, sir, mapasok naman, sir, ang paros. Opo, sa iling mo sir, mga pera daw ang kusog kang parosan kung pwede mong ma-estimate. Mga ano mo, sana gano'n, sir, mga tagayod. Iyo ta. Medyo facing kaya ka mo dyan sa Catanduanes.
Talaga niyang kamati kay mga paros-paros tabi na medyo makusog-kusog. Nagpuon-puon pa sana, sir. Bako pa po yan. Garo gilid-gilid pa sana. Garo, kuwan pa sana. Puon-puon pa sana po yan. Ay, po, sir. Opo. Dahil pa po yan. Dyan pa ang mga banggi. Tabi. Mamatian medyo makusog na paros din dyan. Yung tabi, sir, tama, magkalipat tama tabi ko, sir. Oh, gari, pareho pa sana, sir. Ayan na paros dyan, sir. Gari, pareho pa sana kan paros din sarong tawo. Nagiulo ka, di. Nagiulo ka. Gano, arang pa sa... Gari, saling ko, sir, yan na paros na matin. Mga 5 katawo pa sana yan. Ingat ka mo, ha? Ingat po ka mo. Ingat. Opo, mag-ingat pirmi. Dahil magparaluluwas kung makusog ng paros, ha? Okay, sige, ingat po. Salamaton. Ayan. Pag nagbabagyo, mga tugang dahil po magluwas. Nga libre kita sa araw kaya Kenny, di ba? Dulo ko ng bagyo baga nagsisentro sa tuya. Mga tugang, pag yaon sa tuya ang taho kang bagyo, masilensyo yan. Imagine na, ang 335 kilometers tabi ang langilang kang matakan bagyo. Hello? Hello? Hello. Yes, good afternoon. Po. Yes, sir. Mr. Kadag, sir. Maray na hapon po. Kumusta po ang bagyo? Ano na? Opo. Kamo dyan, sir, sa Engkangani. Sursugun ka, no? Pilar ka, Castilla? Doon sa all. Ano po? Dyan po sa area nindo, nasa signal number 2 po kamo. Sabi to. Opo. Pagkapango niya na anong oras na ba? Taining sa may parte kan Sursugun sa may parting Prito Diaz, Huban, etc. Erosin. Number 3. Kaya kamo dyan sa lugar mo po sa may Dunsol Pilar Castilla, number 3 po, number 2 po yan. Mga anong oras na wala po na kayo hindi? Dahil man po kamo masisentro dyan, may duro distansya na po kamo, tanglit, landfall tabi sa sentro kan katasak. Duman sa may parte kan Catanduanes. Nasa ako na o pati sa may particle band. Opo, dahil kwan po, medyo lisngi na sa Indokidi itabi sa Bagyo, pasiring na po sa Catanduanes. Pero, dahil po kamo mag-asa na iyon na anta, dahil po aram ang direksyon kan Bagyo, biglang mina ibang agihan yan, kaya mas maray pong nakahanda kita, sir. Ayun po. Okay, thank you very much. Sige po, welcome. Alright. Magkakong kita, may parar kita ta. Ngayon lampas na, ay, delikado po yan. Basta mas maray na naghanda ZGB kita. Typhoon Pipito Special Coverage. Report tayo, kasabay po si Chief Reporter Jimmy Nasalita. 421, Jim, kami Jim. Yes, salamat BP. An uran digdi sa Kamalig. Tinik-tinik man sana. Oo. Wara ki paros. Opo. And andampog kunayap na pasiring sa Tercer Distrito Canalbay. Okay. Kahon niya to si Mayor Jorim Arcangel kan Hobiliar. 4 na barangay man sana an pinagpaibakwar kan preemptive evacuation kaso hapon pa. Opo. Na ikulukar na ini sa safe na lugar sa mga evacuation centers kan Hobiliar at barangay Mabini, Santo Niño, Aurora, and portion kan barangay Calzada. Opo. 500 pamilyas ini, kompuesto ki sobra sang ribong persona. And advance iguananin mga relief packs sa pinagtao an munisipyo. And nagahalat na sana na lumampas an Bagyo tabi BP. Okay. Dahil man ki problema, may kuryente pa sa Hobiliar and as of now, may pangani da sa indaki bagsak uran. Iyo, medyo kan baga siya, pasiring siya dyan sa may, ano nga ng parte? East Coast yan, Jimmy, ano? Tama? Itong Sudinuman ta, West Coast ito, pwede. Iyo, Piuduran, di ba? Budaho Villar area. Oo. O, yan siya. Okay, ingat sinda, ta. Actually, ang problema man sana dyan, itong subaka landslide o kung iba pa, pero sa paros baga, ang second Buda, 3rd District, signal number 3. Yo. Yeah. Kaya medyo magkamati mangyari tabi dyan, Jim, kay makusog na paros. Opo. Sobra sang gatos. Sana dahil man masyado. Yes. Kung pwede dahil na sana. Oh, okay. Yan ta, BBPN sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. May nag-forward sa kuya, kinamber.
sabi ni Renen, nagkalma po ang paros Budauran. Ayan, sige. May nag-forward sa ko kinumber, Vice Governor Peter Kuwa. Talaga? May nag-forward sa ko, digdi na ko na listener ta. Balunta daw na po dan si Vice Governor Peter Kuwa. Baka lamang makauron ta si Vice Governor, kang Catanduanes. Vice Governor Peter Kuwa. Yan. Baka lamang si bagong kita na mas kiday kita nakapunbok sa iya. Baka lamang makaurontan Vice Governor kan Catanduanes. Igwa kaya ki mga ako kuan man okay lang sa ko na di ako simbagon ta. Siyempre, anibang mga tao paminsan day man ika nakapunbok sa iya. Nugaday man talaga ako yo. Tabi, wala lang ha. Nag-ring ang number ni Vice Governor Kuwa. Anyway, kung di kita masimbag, i-text ko. Baka pwedeng makuan siya, makauron ta. Ngunyan tabing banggi. Makakita ang situation, duman tabi sa Virac. Ayun, sige. Alright, wala? O sige, text ko muna. Shara, pakitext mo do tabi si Governor Kuwa. Vice Governor Kuwa. Kauron ng tatabi. Mga tugang alas 4:25 na. Oras po sa Pilipinas. Minabalik si Jimmy, Ronald. Minabalik, or na. Okay. Sige daw. Ano daw kaya ang latest mga tugang sa APSEMO? Albay Public Safety and Emergency Management Office. I-text ko muna si Vice Governor. May mga tao po talaga na dahil nagsimbag pag dahil naka-phone book sa iya ang nag-upload. Ako respetado, tatabi ang ata yan. Personal na bagang number yan. Personal property niya yan eh. Kaya dahil po kita naka-insist kaan. Di ba? Tangani na, okay, text ko tangani na makauron, makakita ki situation, dyan po mga tugang sa Virac, Catanduanes. Okay? Ang sitwasyon, mga tugang kang panahon. Sige na, send, yes. Okay? Pamilbid mo na kita tanganing magayon. Okay. Sige po, alas 4:27, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Kasi bago, pigdadangog ko sa programa ni Pio, programa ni Padingmar, kadakol mangyaray kan mga stranded na mga auto. Pag-una ko baga, subyahe, mga tugang from Manila to Matnog, from Manila to Bicol, sa mga buses, ibang mga vehicle na for mga klasipikado na public utility bus, Pag-una ko baga, in-stop na tabi subyahe duman sa Manila. Wala. Dako lang stranded mo niyan sa Pierre Can Piodoran. Ay doon na to sa tabako, sigurado ako dakol man eh. Dako yan mga stranded tabi. Gusto sabihin, dahil man napugulan, so naghali ka so hapon. Uminabot mga tugang tabi na uminabot mga tugang ang uminabot tabi ang mga biyahe hali tabi sa Manila. Okay, sige daw, makikumusta daw kita mga tugang sa Legazpi. Nag-iirikot sinda Mayor Garbin, buda po sa iba pa. Mayor, amaray na hapon tabi. Maray na hapon, Henry. Nagsirong lang ako. Nagsuran. Naguran na. Okay. Sige, Yor, kumusta po ang assessment nindo sa buong Legazpi na pag-iikot nindo po makasabang aga? Well, so far, masinunod man sa tuyang mga residentes, lalong-lalo na itong mga nasa high risk. Opo. Kasi mga nasa coastal, nag-ikot lang kita kasi bagong aga, kasi nang nanuntaranta itong mga pamilya na siging uhuruli, giraray, pasisirin sa indang harong. Opo. Mga balido man ang rason, maruluto, may kukaon na gamit, secure sa harong. Alagad sabi ko sa inda, sa ngayon na hapon, dapat gabusta ka mo nakatinir sa sentong designadong mga evacuation centers. Yung pangapunan ko sa mga kapitanes, kaparangay. Opo. Na data man talaga mapugulan ka sa bawang aga, nag-uruli. Alagad, siring kang pangapunan ta, nangunyan nagkukusog ng pag-uran. Opo. Dapat yaw nagabusin na sa mga evacuation centers sa Henry. Opo. Mayor, ikaw na po kamukigaro estimated number of evacuees tabi. Takasabago bagang aga, more than 100 na tabi. So initial na assessment tabi. Well, sa kunya na yung manggiraray, because I think that was the
list submitted by all the punong barangays Opo. sa satuyang CDR-MCO and at the same time sa CSWD may ito subasihan kang pagkuha kang mga ayuda and ang kabarayan Henry dahil distributed naman so sa tuyang food provisions so food packs Yeah. sa mga barangay may mga pigluluto para sa mga residentes. Iyo mananggad naobserbahan ko igwa ki mga kapitan na nagpapaluto mismo sa mga residentes niya tabi, Mayor. In advance na ito kaso Yeah. hapon pa Opo. at ang aning sa indang mga residentes kada bes iobliga na mag-evacuar ang permit pighanap sa indang mga kapitanes is hay niya sa muyang pagkaon. Yes, exactly. Iyan man so encourage na sa lambang mga punong barangays. Opo. But to some na nag-evacuar sa ibang lugar as in ibang harong ito talaga so day makover kasi ng mga opisyales ng barangay. Yeah, Siyempre, opo. warang special service Yes po. Saro po, tabi yor sa Mayor sa objeto kong pag-apod ko sa imo. Kasi bago may mga nag-text sa kuya, sa experience siya dakan mga nakaaging panahon, kunan mga business establishment baga titamaan ki nagbibagyo kita, kan mga nakaaging mga panahon. Pagkatapos kan, nagkakaraot pa minsan sa mga eskaparate, sa mga pintuan, mga salming nagkakaparasa, so itong mga roll-up doors. Ang pagkatapos na tabi Mayor kan Baguio, ang sunod na nanginginutan sa mga mahabas, mga looters. Well, I already advised our law enforcement, the Opo. Philippine National Police, that while we encourage everyone na maging safe, dapat panso sa indang pagronda, ay lalong-lalo naman sa mga nagkataratang barangay officials sa barangay. Lingon man giraray, so kasiguruhan kang lambang propiedades, kang lambang residentes. While it may be true, Henry, na kaya yan riparuhon, correct. kang gabo sa lagad, syempre, so pangakudan taman, kaya nga minsan titugutan tamag uli, bago kang kasagsagan kang bagyo na ririparuhon da nila sinasigurador ninda na nakalak as in intact ang sa indang harong. So, but Henry, we will do our best to monitor and at the same time to provide police visibility, lalong-lalo na sa mga darakulang establishmento na minsan subject for looting or minsan paghahabas. Opo. Mayor, may ako sigurado sana dai mangyari ini kung halimbawa man tamaan sa mga mainline takan tubig para sa LCWD. May kuan na po kamo, gamay initial na po sa indong kuan so PhilHydro or so water district in kaso kung magka-problema po kita sa panahon na ini o diyan sa aga tabi kung tamaan kita kan makusog na paros o bagyo. I was in close coordination with them, Henry. Opo. Ang talagang day pa na nanalasa so bagyo na nalasa na so LCWD dahil walang tubig, sabi Henry. Yung manangka, dumang aldaw tulos, So, yan, so pagpaabot na kang pre-disaster risk assessment at talaga ang reklamo sa inda ng mga punong barangay sa LCWD as in Aleco. But these are two public utilities na talagang pag nagka-problema, ang reklamo buko lang siya sa indang manehamento kundi binaabot sa opisina ng alkalde. And yan po, sana man dahil na magkusog ang pagbabaha kasi apektado ang pagsusupply kang tubig. We all know that. After Christine, human ang problema. Ang Aleco naman, nagtabang kita sa clearing operation. May last minute clearing kita kasubago, Henry. Iyo po, nahiling ko ito Diyan sa Rizal Street, so mga nakabalandra na mga 3 branches near the electric post and electric wires pinagpahali katabang ang City Engineering Office and then ang Department of Public Works Second District, di Warren Azotea. So ini po ang sa tuyang pinagigibong mitigating measures to avoid or mitigate damage sa papaabot kay ning bagyo. Opo. Mayor, salamat po sa pagsibag na pod ko ha. Mensahe tabi sa mga taga-Legazpi. Tabi man, dahil na maging pasaway, kung kamo magiging pasaway, nilalagin do ang sa indong mga sadiri, pamilya sa peligro. Kami, ma-responde, alagad kung di kaya. Talagang, syempre, first of all, safety for everyone, tabi. Salamat, keep safe, everyone.
Thank you so much. Mga tugang attorney Alfredo Garbin Jr., alkalde po niya to digdi sa Legazpi, may kinaraman sa mga nagkapirang kahaputan na gusto niya itong maklaro tabi ngunya na pagkahapon. Mientras tanto, dumang kita sa location ni Pading Al Armario. Pading Al, good afternoon, come in. Yes, good afternoon, Paday. Pinasirang ko muna ang dito oras ang southern part kan Legazpi. Okay. Aros magayonon ang preparasyon kan mga tao ta kanya-kanyang pako kan sa hindang mga harong, kanya-kanyang sulay sa mga light materials. Kaya iba ang sitwasyon mo niyan. Talagang yaon ang matinding preparasyon epekto kan padagos sa pangapunan kan sa tuya mga autoridad. And back si Kapitan Ninyo Berwega man kan maslog pig-release na so bagas na itinahuman kan si SWD through advice ni Mayor Pido Garbin. Kaya oto na sa mga tao may kanya-kanya ng pagkuha kan sa indang mga goods para preparasyon in kaso sa sitwasyon tangon yan. Apo. Nagbalik na kita digdi sa Albay District sa command center. Naka-standby na ako digdi sa command center. Taon-taon padigdi naman si Mayor Pido. Yan digdi Raray si Madam Ladi Asur. O yan, mga barkada ta sa Coast Guard, matindihan sa indang preparasyon. Yan, hindi naka-standby digdi. Gulping mga Coast Guard personnel ini. And may mga rubber boat na ready man sinda. Kung in kaso kaipuhan hanggang na kung kinakaipuhan. Pero as much as possible na dahil po dahil magkaiguan in rescue. Yan ang pag-iwasan baga and pangapunang kasatuya mga authorities. So, yan din si Madam Ladi Asur, Baring Henry Tabi, para ma-update kita sa kapang sitwasyon. Madam Ladi Tabi, good afternoon. Live yari kita sa DCGB, si Henry po. Ma'am Ladi, engineer, maray na hapon po. Sir Henry. Ay, good afternoon. Kumusta, madam? Ano na po ang satuyang initial na assessment habang dahil pa po sa tuya, nagdatama si Pipito? Actually, we started yesterday the preemptive evacuation. So, igwa pa pong dain na complete kahapon. So, pinagkumpleto ninda. Kaninang aga until today. Pero igwa pang diit. Pero diit naman sana po. Opo. By the meantime na okay pa man ang panahon ta. Yeah. So, we assume that all population at risk, vulnerable population, especially those in the coastal areas, flood-prone landslide areas are already packed in their respective evacuation and temporary shelters po. Yeah. So gabos Ma'am Ladi na aram kasabao na dangog takadumang kay Mar na interview kagad ni Karen ito sa pag-iri pamidigdi. Opo. Oo. Gusto ko lang i-follow up. Kumusta po sa kanta mga barangay na prone tabi sa possible na flash flood sa kahali sa Mayon Volcano? Opo. So, pinagtungkusan tamang po ini kasi meron po bagang advisory si FIBOC. Yeah, correct. For potential lahar. So, Opo. in-short ta po, medyo na sala nga na medyo na confused po so mabinit. So, pa-evacuate po sinda sa Bambinit Elementary School. Ayun, delikado ito. Di po pwede kasi yung location po ni Mabinit nasa moderate to highly prone area. So, eskwelahan mismo. So, transfer mi po sinda kanina from Mabinit Elementary School and a multipurpose center to the Expo Center. So, ay, very good. Sa LCT. Yan sa may airport, likod ng airport. Ay, magayunon, duman madam ang istara ninda. As well as yung Matanag po. Yun din, located din kasi sa moderate to high. Si Bunga and Buyuan, okay man po sa location kang school. Nasa light, lang sila. Light prone to rahar. So, pwede na po ito. Opo. Si Padang po, completely nagpa-evacuate. Nasa kumapon po sinda. Ubos gabos, okay. Opo. Ubos gabos po. Pero ma'am, tabi, an estimate number, more or less, baka ako madagdag pa iyan. Pero po ang estimated number evacuees tangon yan sa Legazpi? In terms of families po, so validated ni po as we went around kaninang umaga. Tapigpasadahan ni po to ensure na na talagang nag-evacuate po sinda. So, ang total po as of 2 p.m. in terms po of the number of families. Families? Is,
alas muna po. Sige po, madam. 13,393. 393 as of 2 p.m. 13,393. Okay. That is equivalent to 32,256 individuals. 236 po. 32,256 individuals. 56 yun. Dakula, no? Individuals. Opo. Yeah. As of today, 2 p.m. As Opo. reported po by the barangays and validated by our team. Yeah. Ini po, so gabos lang yung naka-house sa mga schools and other recognized evacuation facilities. Yes, including po host houses. Yeah. Oo. Host housing unit. Ano ba man ang ganda ka-star sa mga kapamilya, sa mga harong? Yes, Ano? opo. So iba po naka-star sa hotel. Yeah. Oo. Naka-star sa mga simbahan. Pag nag-evacuate, madam, sa hotel, Or isip po relatives. nagbabayad. Sinda po. Sinda po, Sir Henry. Pero may relief goods man po iyan. Nag-evacuate man po. Iyo baga. Iyo Basta baga. sa pamilya, sir, pamilya, di po pwedeng duwa lang. Yes. Regardless kung saan sila naka-star, basta nag-evacuate sinda, abot to nin Yes, suporta sa gobyerno. Opo, Gayon po kasabay yan. po iyan sa bilang. Maski po sa host families, tatauan man po ito kay relief goods. Iyo man ang maitaotang pangpa-konsuelo Iyo po. sa mahuyong buot ninda sa pagtanggap ka mga families in need. Bias, opo. Last na lang, ma'am, kaso bago nadangog kay pading may pighapot sa imo, may examination da sa PRC, tabi? Opo. Kumusta po ito sa mga pag-exam? Natapos ba yun o paano mag-uli Wala sa nga mga... kaming balita, sir. Ayun, Sa Munyan. So we are trying to reach out PRC. Di ugaring nagsisimbag. Iyo, sige, tagari may contact ako. Balong ko tabi Opo. na i-coordinate, Pero we madam, have- sa PRC. Oo. In case po magkaipo sa mga examinees kay Oo. temporary shelter sa Ibalong Sentrum for Pwede. Ibalong Conference Room sa laob po kang City Hall compound. Ayun. Yun po ang pig-assign sa inda. Yeah. Buda dyan sa PRC mismo, ikaw dyan kisugari examination o yung mahiwas man? Ano? Yun nga ni po, Sige po, sabi ta- ko nga ni po, we are wishing po, Sir Henry, na sana po, sa PRC, magtao man asikasuhon man po sinda. Yeah, yeah. Sinda po so nag-decide na mag-push through with that event despite the notification na wala nakitang activities or kung ano pa man. Opo. Sige po, Sigurado makoordinate tabi po. kami. Ma'am Ladi. Oo, sigurado po, Sir Henry, gwa dyan, taga Masbate, Katanduanes. Sure, sigurado you know. yan. Mararayo yan eh. Oo. Tsaka sa Araw ibang provinces within the region. Opo. Okay. Ma'am Ladi, Uli, salamat po ha. kainin. Ingat Opo. ka mo, permi tabi. Ingat ka mo. Okay. Salamat man po sa Indo sa radyo, broadcast media, sa Yeah. pagtabang sa muya, sa pag-relay kang tamang information. Welcome po, ma'am. Salamat po. Yes po. Okay. Paringal. Thank you so much, Namladi. So, tabi, ang sa tuyang CDRMC officer tabi, paday sa sitwasyon nganyan as para sa Legazpi City is concerned. So, standby na ko nagday tabi, paday. Apo. Mag-araga. Hindi sa command Apo. center. Hello. Alam mo rin, thank you. Apo. Gob, maray na hapon po. Gob, si Henry Maceda po ini sa DCGB po, Gob. Gob? Yeah, maray na hapon, Gob tabi. Opo. Pwede ka po ma-interview yung live sa radyo? Okay po. Apo, okay. Sige po. Mga tugang, nakontak niya to si Governor Boboy Coa nin Catanduanes para makikumusta kita dumanta sinda po ang nasa delantera ngunyan kay kalamidad lalo na po yung si Typhoon Pipito although kasabay kita rin salbay. Mangumusta po kita kay Governor Coa. Governor, maray na hapon po. Maray na po, Henry. Maray na po naman sa inyong mga listeners. Opo. Uni kita, nagpupon po ko na ang hangin, ang uran, kaya namamatian na ang paabot ng nagyan dito. Siguro by ang expected na landfall sa Catanduanes is alas 8, no? Pero Opo. kasi nila, kasi ada pa nga na nagkusog na sudak at dahil pang uran na maliwanag pa nagkusog na sudak. Kaya pero kung yan talaga nag-uran na, mga 2 hours ago nag-uran na kasi may duros lang na mati kita. Opo. Sabi yung tabi, Gob, pigtatamaan na ka mo dyan kiduon nin mga paros o doros tabi ali sa Bagyo. Tama ba ang pagkadangog ko?
Yeah, pero may mga reported pa sa north side sa north ng Catanduanes, medyo pakusog naman ang Yeah. Opo. ang hangin dahil may so latest tracking ng mga weather report, medyo nagtaas-taas, Yeah. Kaya mas kung totoo ito nga nagtaas-taas, apektado ito ang northern part of Catanduanes. Opo. Okay, Gob, ano po sa mga generalmente ginibutan na mga preventive measures taaram ta po baga since yesterday naka-forecast po na Catanduanes po ang tatamaan ka ni Pipito Tabe ang sentro, Governor Coa? Sabi ng November 4, Opo. nagpapo na kami ng meeting sa PBRMG to disaster risk assessment na kami, and then inactivate din ng EOC dahil sa bagyong Pipito na ini. And then na mag-inventory kita ka mga equipment duman sa nag-position kita ka mga equipment duman sa mga possible mga area po, mga landslide prone area, nakaposition na ng DPWH ang equipment area, ang mga equipment ng probinsya, ang PEPO, nakaposisyon naman sa mga landslide prone at siling man nakapunang sa mga kahiman na talagang maglikas lang so then sa mga low-lying areas, sa mga coastal areas, dahil nga itang bagyong Christine, pwede kitang casualty, sarong-harong sa Karamuran, barangay sa Bluyon, kilometer 80 na nagkaigwang sarong-harong na antugan, nakikita ng apat na casualty duman, kaya tig-iwasan dito. Tig-iwasan dito. Iyo, may pakilot tabi Gob, may sarong-harong na naantugan kay ano po, kahoy ba o ano? Kang bagyong Christine may sarong-harong Christine pala. Casualty attack. Yeah. Kang bagyong Christine. Oo. Sana po ngunyan dahil na maulit ito terak manggan mga kababayan ta diyan. Opo, Gob, paano po? Opo, paano po 'yan, 'di ba? Ang Catanduanes tatamaan po nin bagyo, ano po paano sinda nasa evacuation center ba, mga eskwelahan o whatever? Saan po nakaestarang kadaklan sa mga residentes po nindo? Iguana kita mga halos kabus pati sa mga eskwelahan, we after reports sa bagong aga, iguana ka more than 11,000 families at about 38,000 or 40,000 individuals ang nasa iba-ibang evacuation center. Yan lang po ang official na count. Pero naman sa mga harong na tayo naman kita ng data. Opo. Henry. I see. Okay. So most probably tabi Gob, mas dakul pa digdi sa number na ang naka-evacuate sa Indungon yan. Kundi pagkasabay sa mga nasa harong buda sa mga friendly na naka-estar. Ano tabi Gob? Opo. Okay. May Gob, aram ko man na dahil pa man kita inagihanin makusog na kalamidad tabi baga sa taon na ini, ngunyan lang kitang patapos ang taon. Ano po, kumusta? Kaya pong masusniran kan sa tuya tabi na supply o yung calamity fund ang sa tuya mga kababayan tabi in case na talaga medyo nasa worst situation tabi sin after the typhoon? Aram mo kang bagyong Christine, nag-declare kita ng national calamity. Yeah, opo. So, nagtaon kita mga relief process. And then sa mga barangay, halos exhausted na sa mga pondo ng barangay, may pondo ng magasinda na halos exhausted dahil ng problema ta. Then, kita man, nagka-gusto mo lang di tumasatis bagyong Christine. Opo. Pero, nagkapagpagpasubago sa Secretary Rex Gatchalian na ready sinda. In fact, kita duwang truck naman sa tabako na naharang lang kasi nagyo ay may signal na din nakabalyo sa duwang truck. Today, kita ning ang DSWD office sa probinsya igong about 8,000 reposition relief. I see, opo. Ready to eat for tabi ang Gob. Yan na more than 8,000. Ready to eat na po pagkaon.
Pagkaw po yan, sa mga Ayun. different municipalities na. Opo, okay. As of now, Gob, aside kay na kwan, so reinforcement kang DSWD, selling mo po mga pirang aloda po ang supply na available yan sa Indo para po matawanan tanin suportan mga kababayan tatado. Ining supply na ini, baka duwang aldaw daw, tunong aldaw na ini. Kaya talagang sana after the typhoon, ma-lift na ang signal, Yes. maging possible na na kami isolated. Ang mga relief goods from national, pinangako man ni Secretary. Very good. Ibang goods, makabali na sa Catanduanes. Opo, okay. Governor Boboy, pangapudan tabi sa mga mensahe po nindo sa indong mga kababayan dyan sa Catanduanes. Go ahead, tabi. Bis makailahan po sa mga manuwata sa Catanduanes, mga matitan ng bagyo, talaga sa north side ng Catanduanes, Baras, Sigmoto, Pagamanog, Biga, Panganiban, Pandaran, medyo suday pagalikas tabi, ipinay na po ng mga public official, barangay officials, sa mga PNP na nag-order na ako ng forced evacuation, so habang magtubod, sana masiguro ta na makalikasin ta mapuong pa lang ang kusog. Kung makusog na namati, dapat lang ako lang iningon yan, kung by 8 o'clock, per tracking, 8 o'clock ni mapuon, pero kaya mas makusog pa yan. Kaya sabi kita nga boss, asin so sabi ko nga so dahil ito naglikas, pwede na maghagading tabang sa otoridad, sa mga pulis, sa army, tangaling magkaigo kita ng ma-implement ang forced evacuation, tangaling maiwasan ng casualty. Opo. Governor, salamat pong maray sa oras mo sa DCGB Legazpi City. Mabuhay po kamo. Ingat tabi. Salamat din po, Sir Henry. Opo, thank you so much. Mga tugang Governor Joseph Acua, no? Siya po ang gobernador kan probinsya ng Catanduanes sa nagkaperang mga kaputan niya tungod yan may kinaraman po sa indang sitwasyon dyan sa Catanduanes. So confirm po ni Governor Buboy Cua na nagpuon po na magtama-tama duman ang uran as in paros and expected tabi between 8, 9, 10 na mga oras na yan. Nayaon po dyan ang bagyo and it was confirmed tabi by Governor na itong forecast kang Pag-asa dumantabi mga tugang sa Kwan, dumantabi sa lugar na ito sa north, sa Moto, asin mga kataraning ng mga lugar, mga tugang igwatabi ki igwatabi ki sitwasyon, mga tugang ang ang panahon diyan po sa lugar na yan. Okay? Sige, 10 minutes bago po mag-alas 5 nin hapon. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Paragos kita sa mga istorya. Karen, location, go ahead. Yes, BP, akong tabi kita digis apsi mo. Actually, kataning ko po yan si Albay Acting Governor Glenda Umpunggaw. Dahil okay. sa kaibahan kami, nakamonitor man sila padagos digis sa apsi mo command center sa man ang sitwasyon na daratan pa yung pipito sa probinsya kan Albay. So, this is po si palos na po kami. So, Gob. Hi Henry. Yes, Gob. Henry, good maray na hapon, maray na banggi po sa imo tabi Governor Glenda. Opo, kumusta po? Ano po ang ano po ang mga may report din na ba o ano pang sitwasyon tabi sa probinsya kan Albay as of now? Kumusta po ang sa tuyang assessment tabi Gob? Sa tuyang sabi nga ni iyan na evacuation effort. Go ahead tabi. Yaon na po kita paano yan sa storm phase. So gusto sabihin, talagang yaon na lang po kita sa pag-monitor. Kaya nag-arapod-apod na po kita. Maski nga po si Vice Governor Peter Cuati gahaputan na sa Catanduanes kung kumusta ang panahon duman. And sabi ninda, medyo na mamati-mati na sa pagparos and sa pag-uran. So supposed to be pag-arog ka, dapat tig-aram taman kung ano ang kubugtakan kan mga nasa first district na iyo po ang nasa signal number 4 kung may epekto na mamati kang Catanduanes dito po sa tuyang distrito, lalo na sa primer distrito. And according sa mga nakakahuron ka na bako pa man talaga, di pa man talaga namamati sa pagpuran, di pa talagang namamati. Kaya ang gabos nakikiramdam tabi ngunyan, maski kami digdi sa Apsimo, nakatutok talaga sa dalagan kang bagyo. And ang iba, tig-interpret ining makatakot, nag-expect sinda na baka mas grabe ang kusog na dara kaini, pero ang iba man siguro
kung baka madaraman talaga ini sa pagpangadji Yeah. na di man talaga bako talaga arog kan tig-expect na sabing super typhoon ang bagyong ini. Pero maski ano pa man, makusog o bakong makusog ang buot kang gabos na albayano, ta preparado tabi kita Henry para digdi. Opo. Okay. Gob, dahil pa man sa imo kinakaabot na problema, whatever tabi, may connection sa tuyang monitoring sa buong Albay? Dai pa man. Ay, very good. Siguro duman sana sa mga problema na syempre pag-arog kaan kadakong na ang tao nasa labi na kitang pera, nasa 100 plus 1,000 families na po ang yaon nun yan sa evacuation center. Yeah. And malalauman ka talaga na ang pigaharanap kaan so relief goods. Yes, sigurado So, yan. may nagkakaperang nagpapaabot and especially sa mga nasa luwas po kan evacuation center na iyan mambagantig tataram ninda na daiman kami ngayon nag-evacuate pero apektado man kami sa kung ano ang nangyayari ngunyan. So Opo. yan pong mga arog kaan na mga problema. Pero ang pinaka-importante digdi, daita pa talaga na mamati ang tigasabing super typhoon. Iyan, opo. Diyan pa, mga between 8, 9, 10, tabing banggi. Pag medyo luminag pa siyan, saka kita makahangos-hangos tabi, Gob, para sa sitwasyon Tama sa yan. palibot. Lalo na dyan sa Indo, sa 1st District, di ba? Number 4 ka mo eh. Kaya lang di po ako duman ngunyan tabi Iyo. Henry sa first district. Iyo nga ni. Po ako dito sa segundo district. Oh. Kaya nag-apod-apod po ako sa mga mayors sa first district kung kumusta na po ang Yes. panahon po. Yes, opo. Okay. Gob, worst case scenario po, yan, ang supply tangon yan sa Albay, good for how many days po yan? In case tatamaan kita ka talaga medyo malayo na sitwasyon kang bagyo. Di ko masyado pero you're asking about the relief? Opo, mga Good? good for how many days pa po yan na supply ta for relief operations? Sa Samuya, tabi na hali sa Samuyang Quick Response Fund, dai pa po ini dai pa ini nahihiro. Ang sinaumi po kasuudma sa prepositioning kang sa tuyang mga relief goods, to yaon pa po ini digdi. So dai pa Samuya natatao kang NFA, so 92 sacks, so mga dilata, ini man po so linuwas ta kasuhapon. And dapat araman po man ang DSWD na nagsindaman, maski nga ni gari nasa augmentation kami, pero nakatao naman po na tiga 500 na food pack sa kada po LGU kunyan. So kahiling po ining bagyong ini, in case man kaipuhan pa ining mga relief goods, kakayanon tapa sa satuyang QRF. Iyan. Opo. Governor, baka po may gusto ka tabing i-reiterate sa mga nagdadangog ngunyan sa bilog na Albay. Go ahead, tabi. Inot, dapat dahil na po talaga kitang movement sa mga panahon na ini na nagdidiklong na. So dahil na magapara balik-balik sarong, kung may mga pigaalagaan po kita duman na sa mga pets na dahil na dara po sa evacuation center, siguro hayaan ta na bu na sinda duman, basta nakabuhi iyan, dahil na magpara ruluwa sa evacuation center. Tangani, dahil na pong movement sa mga panahon na ini. And gusto ko man sabihin na ipadagos lang po ang pagpangadji. Ipong imposible pag kita po nagtutubod na ililigtas kita kang Diyos adigdi sa tigataramindang super typhoon. And magdahog manggiraray sa mga radyo, sa mga abiso, and magdahog po permi sa authorities kung ano ang dapat nindang gibuhon and dapat nindang gibuhon. With our efforts for ining preparation talagang nag-expect kita na pasiring kita duman sa zero casualty. Opo. Gob, Apo. Ano pong radyo ang rekomendasyon mo, tabi? Ay, siyempre, tangon yan, di ako nadadamog. Pakarayan simbag mo taba, ka ba nagyata ka kanima? Kung sabi ako nagtataram, ito ang Uy, sabi ko nga, mag-iringat man tabi kita, sa mga pag-iribata sa media, ang pag-uruli. Oo, pasiguruhon man ang buhay. Habang sigurado naman ang buhay ng mga kababayan. Iyo baga. Salamat po, Gob. Ingat ka mo, permi tabi. Alright. Thank you. Karen? Thank you, Bob. Alex, Hani, yan pati ang tutuyang informasyon haliki sa apps mo. So, Karen, dito nyo. Thank you, Karen, sa report. Mientras tanto, 1 minute before 5 o'clock in the afternoon, Joshua Bino, nasa linya. Kamin, Joshua? Yes, biti makatakot ining sitwasyon digdi sa barangay Victory Village North. Talang napiga-ditan kan nagkapirang mga residentes digdi. Pag-discover, nagkaigwaling batak sa tinampo.
Ay pangyari sa maoraro. Ining tinampong ini BP Henry, ini baga digdi sa may arko, ining arko palalaw kang embarkadero, Okay. asiring kang Legazpi Boulevard. Yung manangganda. Kikig, so nagkaper ang mga residentes, ta bigla na sa nang uminarangat sa mga gapok-gapok digdi. Oh. Mahiling, dakula na subatak kan tinampo ta BP Henry, sa luho kan batak, masisirip mo, tubig. May nadagong sindang tanog, Joshua? Dahil man sindang nadangog diping tanog, ang nadangog linda, hagapas kan alon, sagkod Yung, sa pagluwas, may nakariparo tabi BP Henry, Oh. pagluwas, pagriparuwa, may mga batak na, pigsirip sa luho kan batak, tubig ang nasa sirip. Tubig ang nasa Oo. Sapa, buda, so tubig dagat na. Ang iraron baga kaan, Joshua, ining batak, tigsusog ka, ako magsusog kang batak ko na ini. Aram ko ang batak kung paano susugon. Yan na batak naan, ang saro ka na kanto, dyan sa palaog sa may merkado dyan, may fish market dyan, di ba? Bagsakan. Tapos, diretso mo yan, itong sa Welcome to Embarcadero. Tama? Yes. Tapos sa wala, malaog ka sa pier. Aha. Ayan. Iyon ang lugar na may batak. Gurano kahalabang batak na ini? Mga 3 to 5 meters ini tabi BP Henry na batak na ini. Medyo nagdadakula nga. Sa tahaw pati ang batak ano? Sa tahaw ang batak? Sa tahaw kan tinampo. Sa tahaw kan tinampo ang batak. Di ba? Okay, go ahead. Sa tahaw kan tinampoan na batak pigya dulo ko subago buda pigsirip kan sarok man nakaibahan kong residente digdi. Sirip na sa tubig. May batak baga Diyos na naka ano ito? Horizontal? Horizontal, di ba? Horizontal na BP. Dati na. Dati ini. Nagkaigo kibagong batak. So, soy-soy mo sa tinampo. So, tahaw mismo? Sa tahaw mismo. Soy-soy mo sa tahaw kan tinampo. Gawing kang supasiring baga embarkadero. Iapot mo ang pagtapos kang bagyo sa engineering. Tangiraron baga kan Joshua, kunyan, gari piglatagan ang kimanggagapo kan mga nakaaging panahon. Para gibuhan kitinampo, pasiring sa embarkadero. Taswam, kuan yan eh, may bayon, gilid kan dagat dyan. Yes. Pati kan pier yan. Sabi kan mga residente BP, ini nga nga tatangodan kan batak, sapa nga yan. Ngunyan, nang pigtutubudan kan mga residente, sa sobrang kusog kan rapas kan alon, nabungkal, ining tinampong ina. Kaya nagkaigwalin na baka although na kita pwede mag-assume, may posibilidad na nakonserarom, na nakadkad. Oho, yung teorya kan mga ano tabi dipende, tanadog din ta, makusog na hagapas kan ukol. Di siya nga dagong na-crack o ano, tanog, kan mag-crack yan. Ang batak baga, pag bigla baga yan na mina-crack, may tanog baga. Dahil man sindang na Dahil ano baga, may ang sa mga residente baga sa likod, may may wall. Okay. Kung hindi naman sa nang mga yaon liging residente, nag-ibak sa iba. Kundi marita, may naka-repair tayo with Henry, and sinagihan ta, kung yan, yung kita sa area, talagang dakulaan batak dito, nasisirip mo sa eraro. Pangyari. So, tubig kan sapa, kan dagat. Sige, haputan sa kwan, engineering ta. Baka kung agyan ang diyan baga nag-agi mga magabato na truck. Palawag sa pier, di ba? Ng mga vehicle, mga light vehicles. Budang right kaya na tinampo sa tuong partikaan, may tulay diyan. Salog yan. Yan baga diyan sa pumping station. Oho. Salog yan. Luwas duman sa pier. Oho. Okay, anyway, sige. Yung sabi dito kan mga residente kita, ang iraron mo yakan batak, natatangod mismo kang batak. So, sapa. Iyo. Kan baka nga ya high tide, tapos makusog so rapas kan alon, buminatakali duman sa iraron tabi dito. Mali mo baga, siguro baga mga puro particles. Yeah. Umilangat baga tayo babaw. Okay. Pero ilang ang susunod na hiling kan mga residente, pero sabi nga ni kanina, makahadip na yung sitwasyon. Iyo man talaga. Biglang nagkaigwa na yung batakta. Dahil pa man nagkukusog maray hukol, dahil pa man subagyo. Iyo man talaga Diyos ba. Buda, ang halit ko dyan, diyan nag-aagan mga magagabat na truck, hali sa pier, pag nag-unload baga. Oo. Ma-load and unload sa pier. Yan, dyan minatiko sa lugar naan. Yan na kantong yan. Digdi sa may restaurant baga sa kantong yan. Oo. Yan sa intersection yan eh. Pasiring sa Embarcadero and going to pier. Okay, anyway, palapunta na lang pagtapos kang bagyo. Ano? Yes, tabi repair. So yan. Okay. Na sitwasyon, nakikig mo sa nagkapirang mga residentes, nagkaigwang batak digdi sa atin ng pang ini. Sakop ka na Victory Village North
Legazpi City. Sabi kan texter tadigdi, luwasan bagayang kan tubig dagat, yan apisar ang nag-araging truck yan, magabaton, baka nakakontribute pa. Yan. Ay pa-analyze ta sa mga engineering, mga eksperto sa sa construction tabi Joshua. Ha? Yes, tabi BPO. Yan. Okay. Presenting sitwasyon kay bang ko si Boy sa mobile unit, Joshua Bina, DCGB. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Padagaw sa mga nagantabay, mga tugang sa DCGB, boda OKFM, mga tugang sa bayan po sa tuyang broadcast para sa Typhoon Pips. Pigbabantayan tatabi si Typhoon Pips, no? Sa Santo Domingo, magayon man na practice ni Mayor Jun Aguas. Sa Santo Domingo tabi, nag-declare ang alkalde nin, curfew, nag-declare tabi ang mayor kan Santo Domingo nin curfew. Kasubagong alas 6 nin Banggi hanggang alas 4:30, alas 4 rin aga. Sa aga pa rin Sagang, maga. Ngunyan, pakiko na tabi. 6 p.m. to 4 a.m. Tama? Ano pa rin? Apera kan mga bihikulo kan gobyerno para sa kaligtasan kan lamang Domingueños, dubli nga tabi kita. Ano pa rin, Mar? Ngunyan yan ang effective 6 o'clock hanggang 6 a.m. sa aga. Okay. 4 a.m. 4 a.m. sa aga, no? Tama yun ako sa iling, kumarayin din nakuha ni Mayor John, tangani na de kinakakaluwas, di ba? Kang Christine, may nadiskrido dyan, nagmumotor ba? I see. Kaya ngunyan, ang tugon sa PNP, dahil pagtuutan na magruluwas. Opo. Except yung mga Hello. Paring Mar, taon ni si Mayor John? O ni si Mayor John, nasa linya. Tayo na po dan tala para mas makonta ini. Mayor John, si Henry po sa DCGB. Yes, Sir Henry. Diyos maray na hapon po sa inyo. Opo. Nabasa mi kaya post mo regarding tabi sa 6 p.m. kasubago until 4 a.m. sa aga. Curfew po Santo Domingo. Paano po ang implementasyon tabi kay ni Mayor? Go ahead, tabi. Yes po. Sa gabos po nagdadangog, bali po, medyo kaya na-observe mi po, tabi Sir Henry kang nakaaging Christine, no? Na medyo nagkusog na po. In fact, may nadiskwido nga ni. Yeah. May nadiskwido nakamotor. So, medyo data na po tutugutan maulit ini, no? As much as possible po pag oras na kumusog ini, we give so much time for the preparation po kaining ining pipitong ini, bagyong ini. Opo. Na sana po by 6 p.m. Lalo na po ini mga kakian, kung po pwede po sana dahil na po magpapararuluwas po ki Arong. And ang iba kaya digdan, lalo ang concern ko tabi digdi Sir Henry. Opo. Lalo na po so inis mga nagruluwas pa po nakamotor. This is very very dangerous po sa Sainda na pag makusog ang uran nasa luwas pag giraray kang arong-arong nindo. So, suggestion ang iningan ni po na pick up otob ni, I already issued an order po sa satuyang local PNP na to apprehend kung sisay man po ang mga nasa luwas pa, mga oras po kining oras na ini. Kasi actually we're doing this, Sir Henry, for their safety man lang wala mang kibang rason So, as much as possible, kung po pwede po sa harong sana. And this goes with with the order also po na kung po pwede po sana. And hindi na po kita tara na kialak. No drinking na po muna, no. We would like each and everyone, lalo na po mga padre de pamilya. We would like each and everyone to be sober and to be alert 100% po, and mabantayan po nitang sa indang propiedades, ang sindang arong, kasi lalo-lalo na po sa indang pamilya. So, ini pong mga guidelines na ini, ang hagad na ng lokal na gobyerno is sarong banggiman sana po ini, na talagang babantayan ta po ang satuyang, ang satuya pong pagsadiri at the same time ang satuya pong pamilya, na sana po magsunod po sa samuya pong mga guidelines. Opo. Mayor, ano po ang mga exemption tabi kayo ni? Sisay ang pwede lang na magluwas? Yes, ang pwede lang po magluwas are of course the government vehicles, no, the PNP, the BFP, and of course mga LGU vehicles. And not unless otherwise, tabi Sir Henry, talagang life and death situation po. Ini po ang mga exempted, and
case-to-case basis naman po na kung talagang kaipuhan umiro, we are more than willing to accommodate naman. Yan po, naka-standby sa tuya pong health team, naka-standby po sa tuwang PNP, including the AFP po, yaw na digdi. So gabos pong teams man po ang local government sa Santo Domingo are ready to pero as much as possible po, all in place naman kasi linigas pa na po ang gabos na tao, lalo na po so may mga kabulanan na po na mag-aki, so mga kaipuan po yung mga medical attention, kinaragta na po sa lugar na kung saan po accessible po ang health services po kang Banwangan Santo Domingo. Opo, may karampatan pong pinalilan, Mayor, in case na may mag-violate na daig man talagang justifiable reason na sinaluminuwas? Yes, sabi ko nga ni Tabi, Sir Henry, once po na talagang ding rason, talagang nasa luwas sinda, ang karamihan pati ang nahihiling ko po, ang karamihan hindi mga kabataan kung talagang ini po talagang we will hold that person sa police station na po siya, siguro magagang na siya daw po dumantangan ni safe siya. Konkreto man po ang ang police station so duman na po siya mag-aga, talagang tanganing safe siya. Again, we're doing this for the safety po kang mga kaimanwata. Bako po dahil butas hindi magluwas, dapat di man talaga magluwas kay bagyo po. Opo. Magayon din ni Mayor ang practice mo, tangani na maiwasan ng man accident po tabi. Actually, dakulo po nag-arapot na sa kuya, natangya Mayor nag-liquor pan ka. Sabi ko, basic po yan Sabi ko, di man dapat oras si bagyo na mag-irinuman, mag-celebrar. Di man dapat ipag-celebrar. Di man dapat magbuyong. Tanganing mong alerte po ang lambang saro. Lalo na po mga barangay officials. Di po talaga i-allow na mag-irinumin Pasinda po ang first nasa frontline po ang mga services pagkabot po sa disaster. So, these are simple guidelines na pakiuron mi lang po. Bako man po ini habang buhay, oras lang po ini Sir Mar na Sir Henry po na pakiuron mi para po 6 p.m. to 4 a.m. Dito na kiyos-kiyos. Pagkatapos kini, di magsarawa giraray. So, curfew po kita, 6 p.m. to 4 a.m. To 4 a.m. na po ini. Bali po, nahihiling ta kaya po, Sir Henry, na ini pong oras na naguro naman po kami sa GC along with other national agencies, no? Na ini po mga oras na ini po ang mga oras na kunain po na talagang makusog po ang pipito. So, agad mi po na nasana po na magsunod po kita, stay indoor, bantayan, dyan lang po kamo sa loob kang arong indoor, let the storm pass kasi the safest place po is inside the kansay pong mga araw. Para sa safety man sa nakanggabos ang pag-iisip ninyo. We have no business of going out kasi talagang safety lang. It's a no-no. It's a no-no po for the LGU. Okay. Mayor John, mensahe po sa mga para sa taga Santo Domingo. Yes, hello. Inot po sa kuya. Pasasalamat po sa indo po Sir Henry and sa indo po ni Sir Mar na talagang di ka mo nakakalingaw sa Kambanwaan Santo Domingo. And of course, ang hagad ko po sa mga taga Santo Domingo na we are on top of the situation na gabos po na dapat i-consider ta na para po sa safety ka mga kaimanwata ginibutan na. In fact, this is the first time na talagang halos dinouble up ta po so evacuation. We're not taking any chances, lalo na po sa mga coastal areas. Magsunod lang po kita sa mga polisiya na pautub ta para po sa seguridad mamansa na po nindo ini. Agad ko po na magkasararo kita, tangani pong di kita magka-problema, ang pagkatapos kayo ng pipito, maugmamanggiraray kita, buro po ang pamilya ta sa mga propeladista. Agad ko, nasarabay po kita ng mga G. Malampasan ta po ining disaster na ini. Mabuhay po kamo and stay safe and drive po sa gabos. Salamat po Mayor John, ingat ka mo tabi. Thank you po. Thank you so much mga tugang Mayor John Aguas kan Santo Domingo Albay sa deklarasyon niya po nin curfew sa Santo Domingo. Effective dyan na 6 p.m. ta alas 5:12 pa sana. Effective dyan na alas 6 nin banggi hanggang pong alas 4 nin maaga. Saga po yan mga tugang sa Santo Domingo Albay. Diyan pakicheck daw kung may post na sukwan. So Pag-asa sa latest na bulletin para sa alas 5, Tabaka Iguana, tabi, pakicheck daw ko Iguana ta. Apunan ta sa Pag-asa, abang nag-report tabi si Jimmy, nasalita, mga tugang hali po dyan sa Aluas. Aramon ta po ang sitwasyon dyan sa 3rd District Canal Bay. Standby, mga kababayan,
sa latest tabi na bulletin kan Pag-asa. Taigwasin ng bago sigurado, alas 5:14 na. Taon-taon i-check ta kung iguana sinda. Mga tugang tabi. Hello, Jim. Kumusta dyan, Kamin? Yes, salamat BP. Uran na, uran. Okay. Kundo na naman so uran. So kaso bagong medyo naghihibog, nagdidiklom ang kalangit ng so dampog. Marisa mo mabaga kung madampog na. Gari nagpupurawas naman manipis na kuanan dampog sa mga oras na ini. Di nakatangod digdi sa area ko pasiring sa 3rd District ABP. Opo. Ngunyan, pinagmomonitor niya to sa sitwasyon kan bulod sa barangay Burabod sa Libon. Maluyan, Oranduman, the same digdi sa ibang lugar, arog sa Banuan kan Kamalig. Kaya daiman ki narisang paghiro itong so bulod. And so ibang mga taga Burabod BP naharayo man duman sa naglandslide, nagiribakwar duman sa kataning na barangay sa San Vicente, sa barangay ni Kapitana Imelda Ribale. And sa San Vicente, igwamanin mga residente si Kapitana, yaon duman sa San Vicente National High School. 200 more or less na 62 families, compuesto ki 200 na individual, so persona. Mga taga San Vicente ni, so mga residentes ini ni Kapitana Imelda Ribale na itong mga nasa landslide prone area. Mientras tanto itong mga taga Burabod, mas dakol 145 families, more than 300 personas, yaon inokupar ang simbahan, evacuation center, barangay hall, iyo an istaran mo niyan kan mga taga-barangay Burabod na sakop ni Kapitan Erwin Perez. Sa kataning na barangay Inita BBP, sa barangay San Vicente, kataning kan barangay Burabod. Pagabot sa pagkaon, pagabot sa tubig, laiki problema. Advance ng pinagpaabot kan lokal na gobyerno and sa tubig, Red Cross hali ta BBP, tubig inomon. Sa CR, daing problema, kaya yun naman sana, ang pigahalat na sana, lalo mampas na, tanganing matapos na ini na pinag-antabayan na niya itong si Pipito. Okay, yan, sige. Yan, Pipian sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Yes, wala pang nakapost sa website dyan, ano? Yung latest para sa 5 o'clock na bulletin. Standby lang po kamo, mga tugang. Sabi ni Kuya Nongs Smith Shop, Kuya Nongs, binawal ni Mayor June ang pag-inom. Good job. Yan. Okay, sige. Tabi, mga tugang actually maray na po yan na araw ka yan. Ngani po na de kita mga tugang nagbabarasulan. Paminsan pag nakainom, mapirit magluwas, minamotor, yan. Yan po ang sa tuya mga tugang na problema. Yan. Pag nagluwas, nakamotor, na aksidente, yun. Problema, mga tugang. Mas maray na, harong talaga ang pinaka-safe na lugar. Si Joshua, tapos na mag-report na. Si Paringal, sandali lang. Nagapod ako sa Pag-asa, baka makasingit sa Pag-asa dapat maaraman tatulos ang latest na bulletin. Mga tugang alas 5:15 oras po sa Pilipinas. Ayon. Okay, pero wala pa, maski sa website wala pa diyan ano. Nainot ba ka sa website? Wala pa no, wala pa. Sige, standby lang po kamo. Paringal Mario nasa linya. Paringal, go ahead. May napansin lang kami pa din na pati pala mga bayong mo niyan, nag-i-evacuate man. Siyempre, aram ninda yan eh. Minasaray. Grabing bayong. Minakumpatiyan, minarukrok. Dai, pansin dagari baga nasatakot man. Kaya iyo. tuminog doon digdi sa bagang wire sa may command center ining na dating LTO sa Albay District. Oh. So wire digdi kan aleko apano ki bayong. Gan pa pa rin sa Capitol. Iyan nagiling Capitol facing sa Capitol Annex. Yan na side going to Albay Central. Sa to, grabe yan ba yung inakunyaraon? Baka naglipat dyan? Ano nga ni, naglayog na masaray na daw ito. Grabe talaga. Baka nag-kwan man sinda, preemptive evacuation man. Preemptive evacuation garo. Garo nagururon man sinda digdi. Ini man ang command center ninda. sa Ambagan Command Center. Kaya kasi man daw ang in-charge kang Konindano, ang sa indang City DRR. Okay. May City Mayor man sila. Grabe talaga. Pero ang bigala santa nga, taday na kuryente ito. O live wire yan.
live boy ka rin eh. Anyway, later side lang ang sitwasyon ko dyan, Paday, habang kalmado ang kamugtakan kan panahon, pero madampog bigatan taan panganoron, madampog siya palibot. Pero kalmadohon ang panahon ko dyan, daing uran, and garo dahil sana. Pero magayon talagang yan ang panago sa preparasyon. In fact, sa angon niya nga ni, ang mga tinampo baga pa may wason. Yeah. Directing traffic mo niyan. Pero ilingon mo ang mga gilid kan tinampo, maski sain, grabe ang nakaparadang mga ginaibo ng parking area sa mga dati mapaparadahan, ginaibo ng parking area sa mga gilid kan na tinampo. Pero napakinabangan maray, lalo dyan sa may southern, napansin ko duwang covered court kan Taysan, duwang covered court dyan. Anong kay auto. Ginaibong parking area. At least safe man dyan sa mga bikulo. Kan mga kabarangay ta dyan sa Taysan. Yung man yung sitwasyon, digdi sa mga building sa Albay District. Kanya-kanyang tago kan mga bikulo. Duman sa mga elevated na lugar. Para dahil na ma-experience pa itong nangyari kang Christine na nakulso inarabot sa makina dahil kan baha. So, generally, talagang magayonon ngayon ang preparasyon. Monitoring na lang kinatabi pa rin sa mangyaring kaso, magtaririk digdi ang bagyong Kiping. Yan naman ang update digdi sa Command Center, Legazpi City. Alan Mario, thank you. Thank you, Pading Al, sa report. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Diba kita kay Joshua Bino. Joshua, location? Good afternoon sa mga parantabay. Location, dito kita sa Legazpi City Boulevard. Kung sa makatakot pa lang, pag may na rapas ang alon tabi ni Henry sa tinampo, dahil ta madagog mo talagang minalagatog. Sobrang kusog ka na tubig sa very high tide mo niya bipita panok-pasok. May porsyon kan tinampo digdi sa barangay Puro, Syudad sa Legazpi City. Pa-high tide pa lang, Joshua. Pa-high tide pa lang. Ang high tide po ngunyan, mga hanggan iyan mga mag-alas 12, diyan na maaga, diyan na matanga ang high tide ta. Sabi yan kan pag-asa, kan interview ta kasuwab ang umaga. Kaya mahiling mo man talagang kumaga nagalangkaw na tubig tipi sa pano kuda pag mina sabay ki Paros, rirapas ining boulevard, di yung naglalagataw. May porsyon kan barangay Puro na antinampo, pano na ki mga gapo, tabing ni Henry budak mga basura hali sa dagat. Dahil sa pag mina sakat-an na tubig, nagpapakawagas ang mga debris, digdi sa ibabaw kan tinampo, pero portions lang kan barangay Puro, tabing ni Henry. Ang medyo di ko lang masabutan digdi ta pag-agi kita punain lugod so area na may lagatog na tubig. Yaon man naman sa grupo-grupo kan mga kababaihan, mga kabataan, nakatutok ang cellphone. Nag-aabang garong ramapas ang alon sa tinampo sa boulevard. Sa nagyan tanang tumpok, nakatutok ang cellphone, nakaturot-turin dogon. Pati ang tubig, medyo naglalangkaw. Dahil tama siguro kung inusunakon may maglibot, mag-check tabi di depende ka na sitwasyon tao ito nga ni. Mga lalaki, nag-aralamo tao sa dagat, sa gilid dagat tabi depende, natatanaw ta. Mga surusulti rito, nagkarawat-kawat, hindi lang ilangoy ito, bipili. Dagat na ini ka dapat mag-check digdi sa barangay Puro, bipili, sa boulevard. Talbatana. Oto may mga grupo kay mga kalalaki. Mga sarawayo na. Dapat dahil na sila dyan, Joshua, yan ang Orestrum Shorts na pigasabi, pag uminapak dyan tubig, pagbalik ka sa lawod, pagkaguyo doon sinda kayan, dahil manlugod, di ba? Magabaton ang makunyan, makusog ang guyod kan alon, pabalik sa dagat. Oo, ninatata na ako ng agbipe. Mga 4-5 kalalakihan, nag-aral-langoy-langoy. Joshua, paano dyan kiupo? May upo dyan sa may inutan, sa may obelis. Mga parati kumakang upo. Kung agihon mo, tapos pag ngay boss, pagkiling sa mo, badulan mo ang lubot kiupo.
Mga salbatanan ti kamo, ruli na kamo. May maglimot, tigdi ko tayo nagtao rin nagaralangoy lang, ay bati makusog ang tubig. Kida ko pwede maging mayor kan munisipyo o syudad ta. Gari pa lang ako si Duterte. Pati sa sarong lalaki, may sulot pang gagel. Basta mag-check din. Anong mga sarawayo ng mga tawan, adi? Ibang klase man ng mga iraw ni Giori, nagaralangoy-langoy. Sa mga kababaihan, may grupo-grupo naman sa may tapas na alon sa Wala, maliputon baga ang panahon. Nakatotok sa cellphone, nagbibidyo. Uning mga lalaki man sa Oroinutan, bigyan nagkarakaragos dito sa may tulay digdi sa may Macabalo Ribe, Arare. Yun na imagine ko, may tulay dyan sa ibang buda. Kuan sa Inutan, medyo kaya medyo hababaw ang pasakat. Swimming talaga yun na kayo rin. Dami nagsitana. Kundutong ko ini si... Conchal J. Pili. Ini si... Sinita. May tinagyan ni Kundutong ko Conchal. ini si... Kuan ini si... Ulokon si... Si Karen, si Shara Ulokon. Gari may mga kwan ini. Gusto ko si Karen, si Shara Kundutong pagkataning ko. Ining babae ini. Uning sarong lalaki dito, Henry. Ano yung sura? Nakahuba, naka-helmet, nag-swimming sa dagat. Ay, Don! Ako ni palang Kauro na daw! Pilipino, dahil sa loko. Tapos sinaway ni Conchal. Kauro na daw. Nagaroon din ka mo digday. Anong nangyari ka? Ano nga? Si Penre. Kagawad. Hello, VP. Yes. Maray na hapon tabi. Si Henry ni si Kagawad. Good morning. Nailing ta pa Eric sa Puro. May mga kalalakihan digdi. Naga-video pa inidigdi. Tapos, siyempre, binabata. Para nag-surf bagay ni. Sabi nagkarigos na yan. Medyo nag-ano. Kaya sinabihan ta, nadayin mo na po sindadigdi. So, delikado kaya. Ngunyan, pauli na po. Paroli na yung mga akin. Araman mga akin, mga adventure. So, siguro, kay Puan, mabantayan rin yun Salbatana. Ang dilado na digdi po. Ano po ang Kagawad ba? Kuhan, Councilor? Mga aki pa o may edad na? Medyo ano po, mga turong teenager po, late early 20s. Naiko po. Ngunyan po, pauli na. Bako man po yung mga taga-digdi. Iyo, pinakuan mo na, winawningan mo na. Tama ito, nakuan mo. Delikado bagaan. Guyodong ka kang tubig dyan? Siyempre, delikado man. Bata, medyo nailingta, nagnaong nga si Joshua, nagkukusog-kusog. Asok na nga ni po, ang tinampo, iwasan pa siguro yun ng puro. Iwasan pa po yun sa mga Bicol, magdikti lang siguro, dapat sa mga taga-dikti lang. Iyo, oo. Iwasan po. Magdara ka po, Councilor, magdara ka po kay Opo. Opo, aramang Opo? Hala ba bagang Opo? Ano po yan? Opo. Pag nakahiling ka po kay Araw pasabay, patalikonon mo sa poste, badulan man luwot. Ayun, sura na ba po? Sura na ba, Ayun po, nagi man po sa Pakioro, no? Okay man. Pero siguro, kahit po, may unfortunate po. Dahil karaman sa natabi. Pero mas maray man agad na warningan mo ta, delikado ang pigigibon nindang yan. Iyo po, bata medyo madiklom na. And siyempre, mahirap po yun Baka may bigla po na talagang makusog. Tapos, umalik na nagalawag na po sa tinampo Opo, ang So, yun man lang po ang pabalik na po kita sa sa digdi po sa pag-ikot sa Legazpi. Opo. So, yun man lang po. Ngayon digdi po ang team kan DCGB very active po. Opo. Kumusta man tabi, Councilor JP, ang sa imong nahiling sa pag-iikot mo tabi? Kumusta ang assessment mo sa imong sitwasyon na? So, as of now po, nahilingtan, mga digdi po, maray po sa preparasyon ngunyan, early po kita nag-start. So yun talaga po so kay Puhan and nakasettle po sa mga tao. And sa ibang spots kang ibang barangay, as of now po, nag-distribute na po relief goods. So yun po ang sarot sa indikasyon ng evacuation centers maray po, and mga nag-iro po mga barangay officials na to make sure po na gabos na nag-evacuate po, nasa maray na kamuktakan and di po sila magutom. Opo. Salamat tabi, Councilor JP. Pare, mabuhay ka. Ingat tabi. Thank you very much, Sir Henry. Thank you very much po. Opo. Alright. Joshua? Pipi, sakto na agyan ng pala ni naglibot ng pala si Kunsel na agyan. Di talaga ako, Diyos, pwede mag-European kibanwa, Joshua? Pero makakulog ka? Ako, arog ka ng kon ko. Pero may talaga may dadarang upo. Kung bako, papili mo sa upo or hinog na lang ka? Ano ba lang sa upo? Hinog na lang. Iyan na, langka baga pag-apaton mo patindog ang pakabuwang. Patindogon mo siya. Boy, sarawayong ang salbatana ka. Tindog sa poste, talikod. Badolan mo kinog na lang ka. Nawinda. Naramdaman ko lamang. Baka bayan na, dahil kumagibo kanta, baka makaabot kita sa Quadcom.
Makabot sa kwan. Kung imbestigaran kita, problema tayo yan. Diba? Okay? Yes. Violation nga kan human rights ang pigigibo mo Sala nga yan, Noy. Kamasyabakan. Oo. Ay, tabi, BP, dapat may magtaga-robing ko tabi, pita. Itong mga lalaking naabotan mi digdi, mga makuman taga digdi, mga nagpakamotor. Yung nga eh. Tapos pag na-disquido yan, maapod, mahagad kita bang problema kang gobyerno, pa-hospital pa kan, ma-hospital, maagad kipang pa-hospital. Ang problema ta kung halunon kan alon, daron sa Visayas. Saro pa problema ta, mahanap kita, problema kan mga rescuers ta, magastong gasolina. Gari may mga tama kan bugsok na likido ta, susaro nga ni naka-helmet, naga-swimming. Mata na nga yan nga. Ay mo na naka-helmet ka, makarigo sa kung pag-iisip. Awinda. Nagpakamotor. Okay. Okay, BP, ang dagdag na sitwasyon, live. Barangay Pro, Legazpi City with Boy, Joshua, City. Okay, abangan na lang po nito taon-taon ang forecast kay Pading Mar, kang pag-asa. Pero sugusog mga tugang sa latest na bulletin. Tama ba? Ano ito, sukuan tabi? Yun Geneso latest tabi. Alat ko na, paano ko ma-scroll na, alat ko na. Alright. Ito, as of 5 p.m. tabi, tamato ko si Pading Mar 5:30. Basahan ko na muna bago ako magpaaram, ha? Okay. As of 5 p.m., November 16, 2024, tabi, at 8 p.m. today. Valid pala. Valid for broadcast until the next bulletin at 8 p.m. today. Yeah. Valido po ang forecast na ini hanggang alas 8 din banggi. Ang super typhoon na si Pipito, padagos po na nagpapatakot mga tugang sa lugar ka Northern Eastern Bicol Region. Diba yan sa may parting Catanduanes tabi, North Eastern. Yan. Ang mata kan bagyo, the center of the eye of the super typhoon Pipito, pinag-estimate po base sa all available data kasabayan Giwan, Lauang, Masbate Daet and Baler weather radars at 120 kilometers east of Virac, Catanduanes. 13.4 north, 125.3 east. Yan. Hagari nagtas-tas kidiit, tagabantik kidito, 13.4 na siya. Ang intensity po, may minimum sustained winds na 195 kilometers per hour near the center. Gustiness po of 240. Then nagbago ang iyong manggiraraya. Ang central pressure niya tabi 920. Alright. West-northwestward at 20 kilometers per hour. Kung ilingon po nindo, mga tugang day po naghiruan sa iya pong ang sa iyang kusog. No, 195 to 240 kilometers per hour. Tabi ang gustiness niya. Ang dalagan niya, mantinido, 20 kilometers per hour manggiraray. As of 5 p.m., mga tugang, ang typhoon signal number 5 nasa Catanduanes. Catanduanes, asin ang northeastern portion of Camarines Sur. Caramuan, Garchitorena, Lagunoy, Presentacion. Tabi, signal number 4, Camarines Norte. The northern and southeastern portion of Camarines Sur. Siroma, Tinambak, Guwa, San Jose, Tigawon, Sangay, Calabanga. And the northeastern portion of Albay. Iyan po mga tugang ang syudad ng Tabaco, Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, Rapu-Rapo. Ang signal number 3, ayun na, Polillo Island, harayo na yun. Duwang didilang kita sa Bicol Region ha, tangani mo na kwanta. Ito. Signal number 3, tabi, rest of Camarines Sur, rest of Albay, in the northern portion of Sorsogon, na Preto Diaz, Sorsogon City, Gubat, Barcelona, Castilla, Casiguran, Pilar, Donsol. Yan. Kung sasabihin, kung analisaron mo, itong First District Giraray, Canalbay, signal number 4. So, second and third district, mga tugang, signal number 3. Yan. Okay? O, totoo na lang. Apodang ka ni Pading Mar so pag-asa para po sa iba pang analysis, mga tugang sitwasyong kampanahon. Okay? Maparam na muna ako. Mabalik po ako
Anong oras ako, tabi Ate Shara, mabalik? 11 ano? 11 ba ako? 11? Ano? 10 o'clock? 10:30. Si Shara kaya nagbubot ko na ng oras sa board duty me. Piga pasabot kami ni Shara. Masunod na muna si Pading Mar de la Cruz, 5:30 to 8. Tama si Pading Mar? 5:30 to... Tama ni, 5:30 to 8 si Pading Mar. After ni Pading Mar, masunod po si Pio, 8 to 10:30. Yan. Tapos mabalik kitang alas 10:30. Susog yan tabi mga tugang sa ginibong schedule ni Shara May Leron. Okay? Magaga po kitang ngunyan sa padago sa broadcast kan DCGB sa paggabantay niya to mga tugang kan bagyong si Pipito. Salamat kan sa irong pagantabay. Stay safe. Goodbye. I love you all. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Bareta, Enod Sagamos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga